Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate. bra. Excuse me, bra. You're excused. And I'm not your bra. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kelyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells a story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. E, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. E, ne boldı? Qaraqalpaqlar kiyatır. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it Haha. Mına paktı qara. Tak, há, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Amansızlar ma? Tak. E, basladıq ǵoy. Oy, she, dep atırsalar ma, jigitler? Tak. Jetkizdi búgingi kúnge. Bárshege assalawma áleykum. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Maman, что там? Barsań ba? Da, jigitler, usı jer emes pe, bárimiz. Tak. Da, jigitler, hámmeńiz hám úyrenip qalıpsız, даже men de, degen menen háreket etip atırman, etip atırman, jigitler, bilip atqan shıǵar. Da, endi kúnde ózgeris boladı. Qoldan kelgenshe. Sebebi men polnıy waqtımdı, jigitler, qoldan kelgenshe sizlerge ajırataman. Пока sizlerdiń как ósiwińizge, rawajlanıwıńızǵa, jigitler, waqıt ajırataman. Barman ǵoy. Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Amansız ba? Jumıslarǵa, strimge áwmet, sharshamań. Kesh basladıńız ǵoy. Dım kesh baslamadıq ǵoy, jigitler, 21, 21 ǵoy saat. Da, kúndegi menen keshigip kettik. Biraq waqtınan keshiktik, jigitler. Sebebi búgin 8-de baslaymız dep wáde berip qoyıp. Mine, jigitler, kettik pe? Layk bárin ayırıp taslapsızlar ǵoy, Fari, strimge áwmet. Raxmet, jigitler. Qızlar. Da, qızlardan da qollaw bar eken ǵoy. Qaraqalpaqshala, da, Qaraqalpaqshala, 13:37-den. Oyınǵa, brat, kórsek boldı sizdi, áwmet, túsinemiz, brat, da, от души. Da, kúnde, jigitler, endi ósiw boladı. Kúndegisi, jigitler, просто так toqtap qalmaw ushın bolıp júrgen strim edi. Endi ósiw boladı. Kórip júrgen jaqsı, jigitler. Ótirik emes, jasırmayman. Uyıqlap hám qalıp júrdim. Qalay jaǵan bolsam, harma, bar bolıń. Sharshaǵansha strim bolatın edim ǵoy, jigitler. Tak. Sizler ushın, imanda qarap otırǵanlar ushın, jigitler, ma, ID. Mına, endi tek ósiw ushın, jigitler. Qádemlerdi basamız úlken-úlken. Tak. Tak, jigitler, ID parol taslandı. Kiremiz, ya? Tak, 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 tak. Davay, jigitler, layklardı basıp, basıp taslayıq. Davay, endi ósemiz. Qalay jaǵan bolsa, harma, bar bolıń, jigitler. Amansızlar ma? Da, jigitler, Qaraqalpaqshala. Da, jaǵan bolsa, harma, jigitler, bar bolıń. Raxmet. Tak. Sizler bar bolsańızlar boldı. Tak. Da, jigitler, Telegramǵa kesh taslayman. Так, mına jigitler. Так, так, так. Ya, jigitler, birewdiń slotına barıp turmańlar. Да, да, да. Да, jigitler. Aktiv bolamız. Qalay, bratan? Jaqsı ǵoy, Sharapat Qıdırbaev, от души. Qalay óziń? Amansızlar ma? Prakqa kiremen ǵo, hesh bir Miramarǵa kirmedim ǵo prakta. Barlıǵı Erangel da, Miramar. Miramardı alıp otır da. Miramardı alıp otır. Bolmaydı. Qalıp qoyasıń ǵoy. Da, jigitler, sizler de jaylasıp alsın dedim. Qarastım, bildińler. Endi Telegram kanalǵa taslayman, jigitler, ID, parol. Endi tolıwdıń kókesi bizde ǵoy. Tak, Telegramǵa taslanǵan joq edi ID, parol. Mine. Endi oyan deydi. Tak. Qızıq boldı endi, biraq. Ya, sizge qaradım ǵoy. Shúkir, jaqsı qarmań. Bar bolıń. Ańlasar ma? Lider kek, iltimas. Tak, aytqanday edim. Ya, XR lider, úzirli bolsın. Tak. Joqarılawǵa qara. Ya, bárin bayqap otırmın, jigitler. Ya, jigitler hám qızlar. Bársheńizge úmit. Da, именно sizlerge shans, prak oynaw ushın, jigitler. Oyınıńızdı ósiriw ushın, talantıńızdı kórsetiw ushın, shıǵarıw ushın, jigitler. Sizlerge jańa urovenge shıǵıw ushın, jigitler, sizlerge imkaniyat. Bizge de imkaniyat sizlerdi kórsetip beriw ushın. A, Popo, men seni kek etken joqpan ǵoy. Men hesh kimdi kek etken joqpan ǵoy, jigitler. Men ne, nablюдениеde otırıppan ǵoy, sizler menen sóylesip. Á? Jigitler. Men hesh kimdi kek etkenim joq. Ondaydı qoyıń. Jay, jigitler, 86 игрок уже. Bunday qızıq boladı házir. Jigitler, davay, qurı otırmay, layk basıp otıramız, qollap otıramız. Bizde strim. Prag. Turnir ushın, jigitler. Tak. Qaraqalpaqstan úlken ligasınıń ekinshi sezonı bolıw kerek. Bolıw aldındamız. Ya, jigitler, bizde waqıt neshe? 33 pe? 33. 33. Jigitler, 1 minut qaldı. Házir kirem. Aha, kire ǵoy. Golden. Ya, 1 minuttıń ishinde kirgenler kirdi. Tak. 97, ele igroklarımız kiriwde. VCF eSport, tak, eki jigitler. Teklerińizdi sulıw qılıp júrmeysizler ma? Ol teklerińizdi sulıw qılıp aktiv bolıp júrgen jigitler. Ol tek ózińizdiń abırayıńız emes pe? Ózińizdi húrmetlewińiz kerek ǵoy, jigitler. Ózińizdi húrmetlegenińiz sonday arqalı bilinedi ǵoy. И ekinshi oyınǵa qaray. Húrmetti umıtpaw kerek. Mına, qaraqalpaqshalar, jigitler. Tak, 33 degenmen 100 bolıwǵa jaqın bolsın, 100 bola qoysın, oraq. 99. Bir igrok. Boldı, kettik. Kettik, kettik, kettik. Bekzat, assalawma aleykum, brat, strimge ayt, raxmet, jigitler. Qalay, Bekzat, amansızlar ma? Tak. Aǵa, endi kanalıma podpiska iste, mine, admin arrest et. Qalay podpiska? Men nege isteymen seni arrest et degendi? Endi kórip turıppın ǵoy. Da, aktiv bolıń, men sizlerdi qollayman. Qaraqalpaqshalar, jigitler. Давай, давай, bayqadım. Tórtinshi slotta birdi shıǵar. Ey, tórtinshi slotta birinshi bolıp turǵanım bul sizlerdey adam ǵoy, jigitler. Hesh kimdi kek emes, hesh kimdi kek etkenimiz joq. Tak. Nársege ayt. Aǵa, qalaysıń, jaqsı, amansızlar ma? Ózbek sıylasańız, mańlayım, ey. Qız. Ne ózbek sıyla? Ne ózbek sıyla mına? Tak. Ya, jigitler, sizlerge именно, sizlerge skidka tuwrılap beremen ǵoy, hár kúnlik. Soraysızlar, sizler ushın skidka tuwrılap berip atırmız. И sol skidka waqtı 21:00-ge shekem, jigitler, bul stream waqtında tuwrılanǵan zat emes, ol zat. Именно. Ol 21:00-de, jigitler, jańalanadı. Tak, bılay, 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 bılay qılamız. Ken, make. Aha. Tak, jigitler, bársheńizge kómet. Beka, peresila, da. Da, peresila. Peri. Shıǵarıp jiberdim be? Qaraqalpaq nomer один sila, da. Brat, nege большой? Qanday большой? Qaysı большой, jigitler? Sorawıńızdı túsinbey qaldım. Tak, jaqsı ǵoy, házir hámmesi, ya. Tak. Qayaqta turasız, Qaraqalpaqstanda? Sonday молодец, jigitler, aktiv bolǵanıńız barsheńizge. Tak, házir oyınnan kókesin alıp beremiz. Kóke deydi ǵoy. Tak, уже 65 игрок pa, ё-моё, jigitler. Fight degen mınday eken ǵoy. Tak, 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 tak. Bizge fight kerek. Qızıqlı fightlar. Rembo. Mına jerde kóreyik qáne. Bálkim usılar kórseter bizge fightlardıń kókesin. Belseletpe shańǵıtıp júr ǵoy mınaw. Ne? AQShqa qarsı. Yu. Davay, jigitler, qollaymız. Fight jerde. Iltimas. Da, házir kóremiz. Shoxa. Fight, fight, fight. Bizge fight kerek. Házir, jigitler. Sizler aytsańızlar boldı ǵoy. Ah. Jigitler, bul Ózbekstan interneti. Da, Oligarx. Full squadqa qarsı. Чё за, kórmey qaldı. Aha, nok. Bul Aks edi. Akatsuki, al. Kimler bar jáne? Daud, RGG Azik, Jako. Motherfucker edi, motherfucker házirde minus liderge qarsı. Tekstura shoq qıyın bolıp turıptı. Bul Ózbekstan interneti ǵoy, jigitler, sebebi. Qayaqta turasız? Qayaqta turasız? Qaraqalpaqstanda. Davay, sizler aytıń, jigitler. И aqırında men de aytaman. Men birinshi aytsam, jigitler, qızıq bolmay qaladı. Davay, sizler aytıń, qayaqta turasızlar? Qaysı rayon kóp, jigitler, qaysı, qay jaǵı aktiv? Da, men qayaqta turatınımdı, jigitler, aldın aytqanman, bilgenler. Aytpay otıramız, ya? Davay, ózińizdiń aytasız. Tak, bizler oyındı da alıp beremiz. Tak, VCF eSport, tak, ornında. Davay, jigitler. Aktiv bolıp otırayıq, kommentte, ya, qollap. Men Nókiste turaman. Aha, agent XX qaray QRR, da. Nókiste. Jigitler, da, bir dawıs уже Nókiske ketti. Da, Nókiste hám barshılıq. Qońıratta hám barshılıq. Ne bir kishkene rayonlarımızdan da barshılıq. 701 TM. Bir ózi qaldı komandasında tiri. Чё за, mınaw ping pa? Уже kartamızda 17 komanda, 55 igrok qaldı. Tez fightqa kirisip atır ǵoy. Kúteremiz. JTM Aybeko, KK Start, Exver. Aha, RGG Azik, Jako, Daud. Golden Game, men úshke bir jawıp jiberdim, nege kórmedińiz? Da, kóre almay qaldım, házirli bolsın. Keshirim sorayman, jigitler. Aha, Shımbay. Shımbaydan bar eken. Men Sarı jolda turaman. Ha, Nókistiń Sarı jolında turadı eken. Tak, Shımbay. Shımbaydan da bar. Да, Davud, Davud bizde qayaqta edi? Tasır, tabamız. Da, Hugo Sola. Kirip keliwde. Knyaz, Knyaz, da, Knyaz. Knyaz degen komanda ma sonda? Knyazlar shańaraǵı. Artva, Hugo Sola. Inter Ózbekstan ǵoy endi, brat. Da, Ózbekstan jigitler. Mınday azǵantay basqa igrokqa ótkizgende чуть-чуть jańaǵıday jaǵdaylar bolıp qaladı, jigitler. Da, bul barshılıq kópte, biraq bizde sál kóbirek bolıp turıptı ǵoy zat. Barlıq strimerde bar bunday, jigitler. 16 komanda, 54 igrok. Aha. Kimler bar bizde? Ereke, VCF Esports. Da, Ózbekstandamız ǵoy, jigitler. VCF Esports. Aha. Zero qaldı. Bul jaqta Zero. Neshe atıp júrseń aqırı? 95 igroklar, átteń. Mine, bul jerde. Bulay aytısqan bolmaydı ǵoy. Mine, meni taslap ketip qaptı ǵoy. Чё за region? Zero. Ólim, ólim, bir ólim dep, á? Region. RBK. Zero menen birge. Mine, Aks Beka. Tak, Aks komandası ǵoy bular. Чё за Max Beka. Bir ózi. До конца dedi ǵoy, jigitler. Tak. Sultan, QR. 13:37 menen birge. 13:37, jigitler. Qalay, brat, strim kórmey sharshama. Volk PUBG, da. Raxmet, jigitler, qollawlar ushın, shúkir boladı. Da, jigitler, ne dep sharshaymız sizlerdiń ózi? Sizler menen birgemiz ǵoy. Sizler qollap otırsańızlar, ne dep sharshaymız? Tak, Qaraqalpaq sıyla ma, bolmasa ózbek sıyla ma? Aǵa, qaraqalpaq sıyla ma, ózbek sıyla ma? Da, jigitler. Обязательно. Jigitler, qaraqalpaq sıyla ǵo. Давай, sizlerden bol, jigitler. Qaraqalpaq sıyla ma, sıyla emes pe, jigitler, sizler qollasańızlar, и потом oyın kórsetseńizler, odan keyin sıyla boladı. Bizler sizlerdi qollaymız, jigitler. Qollaw kerek, jigitler. И shetten kelip hesh kim qollap ketpeydi, jigitler. Sizler qollasańızlar ǵana ósiw boladı. Bir-birimizdi qollayıq, jigitler, qáne. Чё за region? Da, Aks penen, jigitler, qattı qan tógisip atır ǵoy. Da. Чё за Ózbekstan? Aks. Qutırı joq, ya, bul úsh igrok óltirip aldı. Tak. Da, qaraqalpaq sıyla ekenin bilemen. Aha, bul, jigitler, давай, qollap otıramız. Kommentte aktiv bolıp otırayıq, qáne. Basqalar. Kim bar, jigitler, qáne? Jasur 1201. A, 12201. Da, jigitler, erteń, erteń, tap erteń emes endi, jigitler. Tak, aldımızda, Quday qálese, Content Maker. Da, ol ózimizdiń PUBG Mobile bolsın, jigitler, da, erteń basqa oyın shıqsın. Da, házirde PUBG Mobile ǵoy, jigitler. Eń alda oyınlarımızdıń biri. Так. Kontent meykerler bar. Solar imanlı jigitler islep qollasańızlar ǵana. Usı bizden ósip shıǵar, jigitler. Jigitler, eń alda kontent meyker. Eń alda kiber igroklarımız, imanlı jigitler, usı jerde. Siz benen biz hárekette bolsaq ósemiz, jigitler. Анина кто? Анина кто? Qaraqalpaq Алина. Jáne bar ma frakciya, jigitler, boladı jáne. Da, Qaraqalpaq Sela, молодец, agent. Agent ekenseń ǵoy sen. Так, так, так. Bizler fayttı qalay ápere almay atırmız, jigitler? Túsiniksiz faytlar bolıp atır da. 12 komanda, 38 igrok. KХЗ. Хан, Джоха. ECF есть, парень. Nok. Shef keldi. Lider nok. Qarapayım Qarekeń igroka. KХЗ. Bul jaqta. Da, kelip faytqa kirisiwge boladı. Jaqsı imkaniyatlardıń biri. 12 men 24-komanda. Top. Да, и потом VCF Esport. Házirde 2-ge 3 jaǵday. KХЗ qosılıw kerek ǵoy faytqa. Qızıq boladı. Ya, jigitler, basqa jaqlardan fayt bolıp atır, bayqap atırsańız, kóriwimiz kerek. Kiyatır. Чё за zor laqtırıp qoydıń ǵoy. Так. Delta, Geroy, King, Ereke nok ele. Jáne nok bolǵan uqsaydı. Da, házirde jigitler Geroy menen Delta qaldı, VCF Esport klan igroklarına qarsı. Aǵa, meni oqıń, a, da. Aǵa, Senatorın tanıysız ba? Senator ma? Kim ol? Ma, jigitler, ózi atı menen ǵoy Ózbekstannıń kontent meykerleri. Davay, bizdi kóriń, bizdi qollań. Bul jerde qaraqalpaq kiber igroklardıń bári bar, jigitler. Hárekette, ósiwde toqtamay atır ǵoy. Da, oynay almaydı da, keliń, jigitler, tekseriń. Bot ta bot dep aytıń, jigitler. Qáne. Da, erteń. Da, házirde kommentti bárin oqıydı. Igroklarımız házir oynap shıǵıp. Sizlerdiń pikirlerińiz jaqsı, так, ósiw ushın jigitler tásir qıladı. Ereke, VCF Esport. Shayx. Da, 3-ke 1 endi. Delta ne isteydi? Da, kambek qılıw kerek. Delta qalay dvijenie qılıwda? Kibersportsmenskiy, так. И точка. VCF Esport. Da, opıt bar bul komandamızda. Ósiw bar. Qanday jaqsı rezultatlar turnirimizde kórsete almaǵan bolsa hám, kózge túsetin jaǵdaylardı kórsetip berdi turnirimizde, jigitler. PTS jaǵınan, orın jaǵınan rezultat onsha bolmaǵan jaǵdayda hám, kewildegidey rezultat bolmaǵan jaǵdayda hám, bolatın jerinde óziniń oyınların kórsetip bere aldı VCF Esport. И odan beri ósiw bar. Endigi turnirimizdi topta kóremiz degen úmittemiz. VCF Esport. Da, erteń, jigitler, jaqınlarda turnir ushın, так, múmkin erteń ashılar. Sizlerdiń qálewińizge baylanıslı. Davay, turnir bolsın ba, jigitler, dawıs beriń qáne. 12201 bar ma? Kórip jiberiń, aldınnan raxmet, axa. 12201. Niklerin solay qoysańızlar. tezirek bayqaytın edik. Ya, jigitler. Какой мозга? Да, onı men utıp qoyıppan, agent XRR. Да, молодец, utıp qoyǵansań. KXZ, AX, Konami. Да, jigitler, bul jaqta fayt bolıwǵa jaqın ǵoy. 13:37 bar ǵoy bizde. KK da bar. Aha. Bolsın turnir. Да, bolsın, bolsın. Да, jigitler, kóreyik qáne. Bolsın, да. Motherfucker 204. Nege motherfucker qoyasıń atıńdı? Basqa at tabılıp qaldı ma? Dım bolmasa óziń atıńdı tawıp, atıńdı qoy. Нормальный nik tawıp almasań, именно qılıp júr. Qaraqalpaqsha at qoy, ol biziń как abıroy ǵoy, erteń как mınaw qaraqalpaq nege ǵoy dep сразу tanıladı. Tek insan slow qılıp, qaraqalpaqsha qılıp qoymaysızlar ma? И avatarka seń чёткий qılıp. Bir qaraǵanda qaraqalpaq qoy dep bilsin. И qorqatın bolsın, jigitler, sizlerden erteń turnirge barǵan jaǵdayıńızda hám basqa turnirde kórgen jaǵdayda. Kóresizler ǵoy, jigitler, qatıp qalmaysızlar ǵoy. Именно ózimizdi tek eń alda igroklar, eń alda toqtamay atqan igroklarımızdı kórsetip beriw ushın. Qanday chempion, мировойda qálegen sport túrinen chempion bola qoysın, ol óziniń elinde chempion bolmasa, túk paydası joq, jigitler, ol dúnya júzi chempion bolǵan menen. Turnirlerge qatnasıp júrgenmen. Qaysı elden ekenin belgili bolmasa. Связь tómen be? Yaq, связь tómen emes, jigitler. Связь zor. Ózbekstan internet, jigitler, jamanlaw bolmaydı. Atım Jasur, ha? Jasur, молодец. Так, jigitler, qollap otırayıq, давай komment jazayıq. Qollap, jáne faytqa kiriwde. Ruslan, TDM. Al, birew azaq shey. Foskotqa qarsı eki nok bar. Aha, úsh nok. Shayx UCF Esport. Eń aldı igroklarınıń biri. Bir ǵana igrok qaldı, jigitler. Tek turǵan igroklarımızdan. Ruslan. Ruslan, nikińdi ózgert, ya, bolmaydı olay. Shayx, barıw kerek. Imkaniyatlar. Eki ese asıp ketti. Aha. Da, Shayx. Quralda óz ornına. Aha. Opa. Kurama degenler bar ma ya, óldi ma? Kurama, adaspasam, óldi, jigitler. TDM qoyıp beriń, ya, jigitler, bul sizlerge shárt emes ta. Sizlerge shárt bul. TDM qoyıp beriń, TDM, jigitler. Búgin emes, bálkim erteńnen baslap, jigitler, qoyılar. Men полный sizler ushın waqtımdı arnayman, jigitler. Sizlerdiń ósiwińiz ushın. Komanda hám bar. Endi men bir ózim islep atqan joqpan, jigitler. Так, Beka. KKZ. Да, bul jerde KKZ, Aks. MKK, Skillzes, Beka, Kurama. Да, qanday granata ushırıwda, Sizdes. MKK, ya. Ha. MKK azaydı, azaydı da birge. Да, bul jerde, jigitler, úsh, tórt komanda. Да, bir, eki, úsh, tórt komanda desek boladı, как eki. Joqarıdan qarap turıwda, jigitler. Так. Да, minus. Uhu. Xuligan. Sheship jiberdi ǵoy, jigitler, bul toshka. Bul jerde Gold ta bar. KXZ. Jigitler. Pro igroklarımızdıń biri. Qaraqalpaqstanda zabaǵa shıqqanlar bar ma? Oy, prakta qatnasıp atqanlardıń bári zabaǵa shıqqan. Jartısınan kóbi zabaǵa shıqqan. Герой PUBG, заебал, бла, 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 бла. Qızlardıń jalaǵı joq ǵoy. Так, jigitler, fight degen bunda ǵoy. KR. Jeti kill, Rembo dep хулиган. Да, Rembo no. Да, bul jerde. KR. Egza kirip keldi. Oy, да, jigitler minus. Oxa, tórt komanda, 10 игрок. Region qalay kútip aladı? Kútip alıwǵa tayın. Bir ózi qaldı. Да, komandalar hárekette. Region baqladı. Давай, jigitler, qollap otıramız. Ha, jigitler, barlıq itibar oyında. Al, sizlerden bolsa qollaw. Да, Region úsh kill. Azǵana sen fight kórsetti. Да, men barman dedi ǵoy. Ruslan, atıńdı ózgert. Да, Popa bizde. Jeti kill. Házirde besi ótpe shańqıtıp júripti. KK bar eken ǵoy, sela. Jawıp tasladı ǵoy da, jigitler. Solay qollap otırıńlar. Jawıp qalsańlar, sóge bermey. Tak. Tórt komanda ele. Háreket bar, igroklarımızdan Popo. Da, Region baqlaǵan bolsa kerek. Keldi Region. Jigitler, davay qollap otıramız. Layk basıp, jigitler, komment jazıp, qollayıq, davay. Óz-ózimizdi qollasaq ǵana, jigitler, ósemiz. Ózińiz sawdasız ba, jigitler? Как men házirde sizlerdi kórsetip beriw ushın, jigitler, hárekettemen. PUBG oynap júrgenim joq. Meniń bratım qaraqalpaq. Da. Aǵa, meniń bratım bar. Aha, bratım bar. Sen óziń qaraqalpaq emesseń ba? Egza. Óziń bratıń qaraqalpaq bolsa, sen de qaraqalpaqsań ǵoy. Egza, komanda. KK bar, kórset. Aha, jigitler, kórsetemiz bárin. Qaydaǵı ózbek sıyla. Bul jerde bári qaraqalpaq, jigitler. Qaraqalpaq kiberigrovklar ushın, qollaw ushın. Da, Egza, qalay jabasań? Jetker. Popa. Tak. Popa, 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 kórdi. Átteń. Qalay AWMge ólmeydi, jigitler? Popa, bayqadı. Oy. Hárekette bereket dep atıp otır ǵoy, jigitler. Tak. Da, killer aldı. Eki komanda. Ekige úsh degen menen, jigitler. Nok bar, ekige eki. Popa. Da. Ótiw kerek. Basıw kerek, Popa. Jeti kill. Da, zonada eken ǵoy. Da, KK. KK start. Da, jigitler, sorawlarıńızdı bere beriń. Davay, jigitler, aktiv bolamız. Barlıǵın oqıymız, jigitler. Úlgere almaypız, jigitler. Oyınǵa itibar beriw kerek. Bizde final. Почти. Oyın sońı. Sheshiwshi jaǵday. Bizde 2-ge 3 jaǵday. Start. Aybek, Vera. Ay, давай, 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 папа. Да, папа. Да, bul jaqta Ruslan. Ruslan da háreket etip. Qalay kórmey qalamız. Papa. Ne isteyjaq? Bunda. Granatalar qalay ushıwda? Ruslan tárepinen. Bunda, jigitler, bul sizlerdiń kórip otırǵanıńız barlıǵı kiber igroklar. Ózimizdiń qaraqalpaqtiki. Papa. Zonaǵa kiriw kerek. Bul úlken qáte edi. Ruslan. Endi 1-ge 3 jaǵdaydan ózi oynawǵa májbúr. Tak, 1-ge 3. Qalay? Átteń. Bul jaqtan Uero kirip bolǵan edi. Да, bizde Egzi Uero, 4 kill, Kakasta 4 kill, Samuray 0. 7M igroka 5 kill. Bizde почти 7M dep ayta alamız. 7M, так. 4, 13 kill. Да, sonsha fayt qızıq jaǵdaylar boldı, jigitler, solarǵa oylanıp qaldım. Killer sanı 13 kill komandamızdan. Múnásip ráwishte, jigitler, top 1 aldı bizde. Да, Egzi Uero 4, KK Star 4, Samuray 0, Aybek Go, так, 5 kill. Onda sonda 13. Házirde top 1 kórdik, jigitler. Давай, qollap otıramız. Házirde Miramar kartası bolıwǵa jaqın bizler. Tanıstırıp ótemiz, jigitler, oǵan deyin layklardıń sanı, jigitler. Давай, 100 qılıp taslaymız, сразу, jigitler. И men tanıstırıp otıraman. Sizlerden qollaw kútip atırman, jigitler. И сразу Miramar kartası, jigitler. Sol emociya menen сразу usı, jigitler. Oyın tempin jazdırmay qaldı. Давай, ósiwde dawam etemiz. Так, ekinshi orın alǵan komandamız. Popa, 7 kill. Da, aytılıp atırıptı, internet jaǵdayına baylanıslı dep atırıptı. Kóremiz, qáne. 7 kill keyingi oyınlarda. Ruslan 1, Zafar, TDM igroka 0. KR Ruslan 1. Так, komanda ise 9 kill. Jigitlerimiz top 2. Да, KR komandası 1. Simple 1, Jetker 1, lider Lapar, da? Lapar 1. Qarapayım Farid igroka Ali 4 kill. И komandası 7 kill. Bul komandamız top 3 edi. Jigitler, kórip atırsızlar. Ósiw bar. Kúndelikli igroklarımız joq topta. Bizler tanımaytın, bizler kórmegen igroklarımız júripti. Значит, ósiw bar, jigitler, aldınǵa. Old igrok и top igroklarımız bar. И, jigitler, toqtamawımız kerek. Ósiw bar bizde. Taza igroklarımız jetilip shıǵıp atırıptı, jigitler. Bir kún toqtap qalǵannıń ózinde, jigitler, kórip atırsızlar, qanday qıyınshılıqlarǵa ushıraytınıńızdı. RBK Tornado, Zero, Qarapayım Qarek igroka, 95 klan igroklar menen region, da. Barlıq region bul jerde. Так. 5 kill. Jigitler, top 5-te KR Qaraqalpaq komandası 7 kill, Rembo MD, Xuligan, AKKZ top 6-da 1 kill. Top 7-de 0. Jigitlerimiz, top 8-de Aks, Akatsuki, как 4, 8 kill. PCF Esports, как 7 kill. Jigitlerimiz. Onda 13-37, 4 kill. Jigitlerimiz, 11-de, как 7 kill. Jigitlerimiz. Top 12-de 0. Top 13-te, jigitlerimiz, 0. Top 14-te 0. VCF Esport 15-orında qalıp ketipti. 6 kill menen. Top 16-da RGG bizde. Qarapayım Farid menen birge, так, top 8 kill. Top 3. Al, top 17-de 1 kill. Sunset. Akatsuki, Aks jáne bir komandası. Top 18-de 3 kill. RS bizde 0 kill. KR, так, 2 kill. 20-orında, 21-orında, jigitlerimiz, 0. 22-de Qarapayım Farid 3 kill. Bizde Ins, Ins 0. 23-te. Top 24-te Team of Hunters ne istep júr ǵoy? Bul jerde ne istep júr? Bir kill Cezada. RFM bar eken, как bir kill. Bul besinshi orında. Jigitler, házirde HTM komandasınan top 1. 13 kill menen. Qutlıqlasaq boladı. YouTube Popa. Bizde eń kóp kill qıla alǵan igrok. Top, как, jeti kill menen. Exevera eń jaqsı igrok. Exevera eń aqırǵı killdi alıp, komandasına top 1-di alıp berdi, jigitler. Má, dedi ǵoy top 1-di. Davay, jigitler, top. Jigitler, 90 layk, и сразу, jigitler, Miramar kartasına waqıt jibermeyik. Qızıq bolsın, jigitler. Aǵa, basqa adam ashsın. Ping dım bálent, aǵa, 200-den túspey atır. Da. Kóremiz. Men tudam Karlman, axa. Sorawlarǵa juwap beresiz be? Da, jigitler, sorawlarǵa juwap beremiz. Bizler oyın sharplamay bántpiz. Sizlerdiń sorawlarıńız, jigitler, úzilip qalǵan waqıtta juwap beremiz. Davay, jigitler, 90 layk. Сразу, jigitler. Da, jigitler, lobby ashıp turıptı. Házir ID, parol сразу taslap beremiz. И сразу, jigitler, 90 layk qılıp jibereyik, qáne. Miramar kartası, kettik. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ǵo shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. Так, jigitler, уже men ayttım ǵoy, jigitler, sizlerge bar dep, tayınbız dep. Kettik pe? Давай, jigitler, go, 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 go. Давай. Так. Давай, jigitler, 110 qılamız. Kettik, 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 jigitler. Qollaw kerek ǵoy, jigitler. Давай, jigitler, hesh kim kirgen joq. Kettik, kettik, jigitler. 110 qılıp jibereyik. Men sizlerge ID parol taslayjaqpan. Oǵan deyin. Baslayıq уже. Да, jigitler. Bizler tayın. Так, так, так. Dawıs saz, ya? Да, ID. ID, ID, ID. Давай, jigitler, 110. Qashan 90 dedim men? Да, jigitler, házir tez bolıp qaladı, bilesizler, aktiv bolıp turamız. Qalıp qoyıw itimalı joqarı. Да, jigitler, полный basamız endi. Gazın basamız tek. Bootcamp, bári zat boladı, jigitler. Qáleseńizler TD. Давай, kettik, jigitler. ID bar mende, tayın turıptı. Da, и mına YouTube'ta, jigitler, aqırına shekem otqanlar. Da, kettik. ID taslandı. Da, jigitler, wáde, wáde. 110 boldıq, kettik. Kiremiz, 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 kiremiz. Keshigip qalasızlar házir. Agent QRR ne qılasań basıp, ne zattı basıp, jigitler? ID qanday, bratan? ID tastalıp qoyıptı, jigitler. Taslandı. Da, jigitler. Kiremiz tez. Ekinshi karta. Miramar. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler. Sizde Prag, ekinshi karta. Tak, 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 tak. Altın slot. Al, óziń jańa kirip alıp bar, ey. Óziń basqa slotqa óte ǵoy. Bir óziń tursań ǵoy. VC Esport tayın, Qarapayım Qarekeń tayın, Tema Fanters tayın, Aks tayın. Da, ekizde tayın bolıwǵa jaqın. Ha. Bizde bratva kirip atırıptı. TDM, RK 95, 12 201. Da, Tema Fanters bar bizde. Da. Tak, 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 tak. Aǵa, men sizge друзья taslayman. Da, taslań, jigitler. Ne, sizlerdiń druzyańızdı alamay, jigitler. Bunday házir kórip shıǵamız. Endi meniń druzyamnan orın bosatamız. Tak. Kórdim, jigitler. Barjańızdan kepti. Taslap qoya berińler, jigitler. Taǵı qabıllaymız. Kiremiz, jigitler. Kettik, kettik, tezletemiz. Ya, уже 87 игрok bizde. Kiremiz, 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 kiremiz. Minde polkoda deyildi, ha. Da, jigitler, hesh kim ketilmeydi. Fari, óziń tórtinshi slottasıń ǵoy. Kim ol Lapar? Именно sen Lapardı shıǵarǵıń kelip tur ǵoy, ya. Há, mınaw basqa ǵoy, ya. Ya, KKD bar, Team of Hunters bar. Jigitler, tezirek aktiv bolamız. Basamız, jigitler. Agent XR. Da, agent XRR. Meni keshiresiń. Sen endi kelip atırsıń búgin. A, sen aktiv bolıwıń kerekseń. Bul jerde barlıǵı qansha waqıttan beri aktivler. I bizler solardı qollawımız kerek. Sen de aktiv bolsań, i sen de solardıń qatarına qosılasań. Baǵana jazǵanımdı endi oqıp atırsıń ba? Yaq, короче, bılay-bılay ısırıp atırıp qarayman dep. Jáne oqıp atır ekenmen ǵoy bir waqıtta. Baǵana oqıdım. Fari, извини. Как? Aǵa, 12-slottaǵı bir menen eki kiyik. Yaq, men, jigitler, qalay bolam, sizdey adamǵa nege men kiyik etem? Nege ertelew kirmeysizler? Nege úsh adam kirmeysizler? Men sizler eki adam kirip atırsızlar ol jerge. I kiriw itimalıńız hám tómen. Ya. Aǵa, siz botsız ba? Kim bol? Ne, ne, sharshatıp jiberdiń ǵoy. Так, jigitler, baslaw kerek, ya? Ya, bizde Telegram kanal, Telegram kanalında bot degende ana YouTube'daǵı bottı aytıp atırsıń ba? Ya, jigitler, oyınımız baslandı. Bárshege áwmet. Так, bizde mınaw, mınaw, mınaw. Так. Tars, tars, tars. Ya, jigitler, bizde ekinshi karta Miramar baslandı. Ne, go, go, go. Aǵa, men qoymayman, aqa. Qálegeni. Tak. SS, Monkey. Da, arbaletpen bolsa da háreket etip atırıptı. Yaq, yaq, agent, men chip oynap kórmedim. Ё-моё, jigitler, barlıǵı biziń qaraqalpaq igrokları. jigitler bizde. Team of Hunters, Hanzo, Memento Mori, Incoming, Bad. Jigitler, qanday sorawlarıńız bar? Barlıǵın qaraymız, qáne. Tak. Jigitler, bizde Hanzo. 4 kill, Memento Mori 2 kill. Tak, kimler bar fightqa kirisiwge jaqın? Ol jerde kim? Tilewov me. Kimlerge qarsı? Adaspasam, FS. Yaq. Vis. Simple. Tak. Kiyar. Tilewov me, 103. Tak. AB, 95 klonirka. Sola, Popa. Sultan Popa, da. Kórdik aldınǵı oyınımızda qanday yollar eken. Qaraqalpaqstanda nomer один TDMshik kim dep oylaysız? Tak, qashan bizde TDM turnir boyınsha? TDM boyınsha turnir ótkizedi. И soda kim top alsa, sol turnir как чемпион. Aǵa, men akkaunt sataman. Akkaunt satsań, akkaunt men satpayman. Tilewov me. TDM igroklar menen birge. Да, прицел joq. Simple. Simple, simple. Tak. Aylanıp ótiwde igroklarımız VCF Esports. Aha, bul jaqta boss igrokları. NKK menen birge. RBK. VCF, Ice, tak, RK, RK, Isko, Nokos, Ziko, Rinat, da, RK 15. XSK, Karlo, XS Karlo. Ax. Aha. TDM igrokları. Tilewov me. Da, jigitler, davay aktiv bolamız. Kire almay qalǵanlar, ókpelemeymiz, jigitler, kewildi túsirmeymiz. Sizler kire almasańızlar, jigitler, sizlerde háreket boladı. Sofa. Sizler qollawdı úyrenesizler, jigitler. Sizlerge как, davay qollap otıramız. Bunda, jigitler, endigi sizlerdi de qollap otıradı. Qollap otırsańızlar. Ax, MKK, Kurama skills здесь, так. Da, eki igrok nok, jigitler. Kurama bir ózi qaldı. Da, Team of Hunters. 8, tak, 10 kill ǵoy, jigitler. Hanzo. Tochka ǵoy. Ax igroklarına qarsı. Da, Ax aldınǵı oyınımızda topta kórdik. Egze, bize. Aǵa, meniń atım agent emes, Allayar. Aha, Allayar. Aytıp qoymasań, men qaydan bileyin? Men Vanganıń erkegi emespen ǵoy. Allayar, молодец. Bildim men, aktivseń ǵoy. Tak, jigitler, kimler bar? Davay, sorasıp otıramız, qollap otıramız. 12201-lerdi kórsetiń, aha, 12201, jigitler, kóremiz házir. Da, Strach. Egze igrok, 17 igrok. A, 17 komanda, 52 igrok bizde. Tak. Da, fiziko. Jáne noklar. Simple. Komandalas qayda bunı? Panda. Bes panda. Fuero. Miran. Fury. Delta. Ze, Ózbekstan internet, jigitler. 1337 qay klan edi? 1337. Atı sonday, 1337 eSports. Qanday klan bolǵanda qalay? Ájayıp klan. Jigitler jaqsı. Вообще, и sıylasıq bar. Aha, TD-nı kórsemiz. Чё-то, jigitler, búgin svyazım onsha emes sıyaqlı. Ne, solay ma? Ol adamnan emes, adamda iymannan. Jigitler, LBShqanı igrokımızdı ózgerttik. Tak, Hanzo. One kill. Komandalaslar menen. Kimler faytqa jaq? Aha, VCF Esports. Egizi bar bul jerde. VCF. Egizi. KK bizde. Kóreyik qáne KK-nı, jigitler. Start, Flemi, Strach, Donater. Da, Donaterden jáne kórip atırmız. Так, 95 ke boldı. A, bu. Turıp atır ǵoy, Qońırat Klans qarasa. Tak. Bizde fight, jigitler. Tolıq alıp beriwimiz kerek ǵoy. VCF, jigitler, VCF eSport и RK. Rinat, Ziko, Isko. Da, Nukus bar bul jerde. Jasik, Furxan, Ays Alfa. Da, fizika, jigitler, kórsetemiz. Isko bizde. Rinat. Ziko. Ays Alfa. Jasik, Furxan. Tak. Kimler bar? Da, RK ol jerde. VCF igroklarǵa kirip barıwda. Qırǵın bolıp atır ǵoy. Чё за минус? VCF eSport. Jasik ózin kórsetiwde. Da, jigitler. Boldı, bizler tayın. Sizler imanna, jigitler. Tak. Faytımızdıń eń qızıqlı jaǵdayı kórip shıǵamız sizlerdiń. Sizlerdiń eń qızıqlı faytımızdı aytıp ketseńizler, jigitler, bizler sizlerge, jigitler, ilajı bolsa tezirek shıǵaramız shorts video. Mına Vera. Qarasa. Sultan. No, Sakiya Close, 13 Beka, Popo. Tak, bul jerde Sultan menen Popo ǵana qaldı. 10 komanda bizde. Da, Qıyar bar. H minus, VCF eSport jáne bar bizde. Basqa VCF. Kaza Psix. Bul jaqta. Karlo. Karlodan fayt kóriwge házir. Bálkim Karlodan fayt kóremiz. Vis, planirovkalar full kirip barıwda. Qarama jan-jaqqa, bas, jan az. Zonaǵa kiriw kerek. Ещё mashina jaraqatlanǵan. Da. Ayttım saǵan. Da, уже jaqın. Neshege neshe, bir ózi panda, qansha kill qılsań da. Bir óziń, jalǵız júrseń. Bul jerde imanlı qaraqalpaq pragında. Keshirilmeydi ol zat. Bir ózińiz hesh qanday esap qıla almaysızlar, qanday proyeb qıla almaydı. Bunnan berip qoymaydı sizlerge. Bizde Karlo. Kamka, i, da, Kamka ózin kórsetiw kerek bul jerde. Da, minus. Kamka ǵoy biz bilgen. Oy, jorajan, kettik. Seni taslap ketemen be men? Sóytip óltiremen de. Popo. Psix. Qızıq. Qaytıp islep atırmız. Kompyuterde qılıp atırmız. Так, Bekzat. Jigitler, davay, qaraqalpaq kibersportın sizler menen biz hárekette bolıp kóteremiz. Da, VCV Sports, da, Ereke 3, Shayx 6, King 3, Boy 2 kill. И komanda esabında bizde 14 kill. Ver. Aha, nok. Da, ver. Átteń. Da, exibuklar. Ali, nok. Минус почти fucking nok. Da, ещё Kamka, Hajime. Járdem bere aladı. Delta. Da, Miran уже orın almastırdı. Abajana. Bul na. Popo baqlaw kerek. Qızap psix penen Popo óz-ózi menen fight kórsetejaq birge bir. Чё за попа? Da, nok. Ereke. Tak, jigitler, aktiv bolayıq, aktiv bolıp turamız. 11, 10, tak, 16 kill, komanda sonda. Ereke, Shayx, da, VCV Sport. Top 1 alsa boladı. Достойно. Krazi, Rengok, Bekzat, bul jaqta eki igroktan dúzilgen komanda. Почти barlıq jigitler двое igroklardan dúzilgen. Da, Popo da jalǵız. Da, Egza, Egza úsh igrok. Vero jeti, Miran úsh, Delta bir. Da, Hajimege. Da. Qalay, anıqlıq penen zıńǵıttı da granatalar. Vero. Ya, jigitler, qalay движение ǵoy bul. Popo. Чё за Popo ózin kórsetiw ushın keldi. Aha, nok. Popo. Minus почти. Da, eki kill. Birew bolsa, bul jigitler qaytıp atqan joq. Erangel ma keyingi karta, jigitler? Da, Erangel kartası, keyingi karta. Erangel kórip turıpsız, значит. Miramar, Miramar kórip turıpsız, значит. Erangel, jigitler, keyingi karta. Tayın otıra beresiz. Ereke, da. Oy, men barman dedi ǵoy, Ereke, Sheyx. Mınday jaqsı tandem, Ereke menen Sheyxta. Da, Delta bir ózi, Egzan atınan, jigitler. Bul jaqta Qıyar. Hajime и Kamka. Bizde úsh komanda, bes igrok, da. Kútiwde Kamka ketti. Yaq, granatası menimshe túsip ketti. Da. VCV Sport jáne. Yaq. 2, 2, 1. Jigitler, qaysı komanda top 1 alıwı? Bizge sır. Bunı aytıw da qıyın. Delta. Zonaǵa háreketlenedi. Sizler atısa berińler, men tolam dedim. Delta. Jigitler, Delta ózi jaqsı oyın kórsetiwge jaqın. Aha, Ereke qarap turmaydı. Da, Delta. Sheyx. Почти минус Sheyx. Da, endi jigitler. Bir duo, eki solo qaldı. UCF, solo. Da, bir ózi. Da, nok, qarsılasınıń biri júrip qaldı. Aha, Hajime. Да, Delta. Да, jigitler, bir duo, eki solo, úsh komanda. Tórt igrok. Да, Abdi azaltıwda ele. Ereke, ele qalay jan saqlawda. Delta, Deltadan dvijenie, háreket. Да, Hajime. Delta aqırına sheyin gúresiwde. Duo bolsa hám jigitler. Óz-ózin kórsetiwde. Ereke. VCF Esports ushın. Почти jigitler bir-bir. Eki kam. Да, Kamka Ereke, ну, nok. Да, jigitler, Kamka и Delta. Да, minus. Kamkadan top, jigitler. Bratcha, achish, qayaqqa jatasızlar? Qayaqqa jataman? Sizlerdey kiberjigitler turǵanda. Solardı kórsetiw xızmetimiz ǵoy, jigitler. Так, Hajime, Kiyar, Hajime, Ali. Да, qıyın bolsa hám oq emes. Fuck. И Kamka. Так. Toǵız kill. Да, jigitler, top oynaytuǵın komanda. Значит, bir komandasızlar, Qıyar. Значит, jigitler, sizlerdiń avatarkańız bizde joq. Qıyar komandası. Sizden iltimas etemiz. Avatarkańızdı jiberiń bizge. Klanıńızdıń avatarkası bolıw kerek sizde. Sonı bizge jiberiń. Telegram kanalǵa ótemiz. Ritba. Soǵan. Jigitler, и basqa da komanda igrokları. Taslaymız, ya. И bizde top ekide Egze 14 kill menen. Ya bizde Hajime, Ali, Fak, Kamka. Aliden bes, и Kamkadan tórt. Komanda esabında toǵız kill. Bizde top ekide Egze, Miron, Vero, Hanfuri, Delta, Kak, 14 kill, jigitlerimiz. VCF Esport top úshte bizde. Sheyx jeti, Bo eki, Ereke altı, King úsh. И komanda esabında bizde bir 18 kill. Jaman emes ǵoy, VCF Esport ushın. Al top tórtte Bekzat, Crazy, Rengok, tak, Motherfucker, Kurama, tak, tek Bekzattan ǵana jigitler bir kill. YouTube Popa, Nosake Klos, Geyar Sultan, Beka, да, YouTube Popadan ǵana eki kill. Jigitler, qollap otıramız. Házirde Miramar kartası tawsıldı. Ekinshi karta, endi úshinshi karta, jigitler. Tek Erangel kartası boladı. Да, qollap otıramız. Qollawdı umıtpaymız, ya. Bizde kibersport, qaraqalpaq, jigitler, qaraqalpaq igrokların qollaw ushın. Ne, brat? Ne xabar, brat? Tınıshlıq, qalay, amansızlar ma? Qalay lobbide qatnasamız? Ey, jigitler. Да, esletip qoydıńlar. Qalay lobbide qatnasamız? Да, jigitler, tanıstırıp atırmız, tanıstırıp atqannan keyin, jigitler. Так, ID parol taslanadı. Usı jerde otıramız. Да, Telegram kanalǵa, jigitler, sál keshirek taslanadı, úlgeriwińiz, jigitler, itimallıǵı tómen. Да, ещё aktiv otırǵanlar, jigitler, skoro turnir. Jaqın arada registraciya ashıladı, сразу, jigitler, turnir baslanıp ketedi. Bilesizler, jigitler, честный, tınıq. Tek oyınıńızdı óz itibarıńızdı bólmey, tek oyınǵa qaratsańızlar boladı. Bizlerdi kórsetip beriw bizden, jigitler. Так, bizde top altıda 95 klan igrokları bir kill. VCF Esport top jetide tórt kill. XS, BN, KR, так, bir kill. BN Azikten toǵızınshı orında. KR komandası jáne Pandadan ǵana altı kill. Komanda esabında sol. Так, 10-ınshı orında jigitlerimiz NKK tórt kill. RK Wolves komandası bir kill. Bes kill az, jigitler, 11. RK komandası ushın bul tómen dáreje ǵoy, top 11-de. 12-orında jigitlerimiz eki kill, top 13-te bir kill, Lapardan. TDM igrokları 14-orında bes kill. Top 15-te KK Esport, KK eki kill. MC Eagle, так, bes kill jigitlerimiz, top 17-de Qarapayım Qareken eki kill. Jeti, aldınǵı oyınımızda top oynaytuǵın komandamız bes kill menen. Házirde top 18-de qalıp ketken jigitlerimiz. И топ 18de bes kill. Так, jetemdi. Jáne oqıdıń Aksiroklar bir kill. 13-37, 20-orında как bir. Qarapayım Qarekeń 21-orında nol kill. 22-orında Team of Hunters. Так, NKK, NT, как úsh kill. Jetemiz. 23-orınımızda Team of Hunters eki kill. И Content Maker Seza ne istep júrsiń 23-orında? Da, jigitler. Ayttıń qáne. Davay jamanlaymız. Team of Hunters top eki kill menen 23-orında. Так, Astro, Fakir, Matmil. Jigitler. Так, nol kill 24-orında, 25-orında 13 Esports. Eki kill. Oy, aytpasaq kútip alatuǵın 13 Esports. Gáp kóp aytayıq desek. Так, GR bizde top 1, toǵız kill. Da, jigitler, kettik, qollap otıramız. Davay, jigitler. 130 layk qılıp jiberemiz. Kettik. Jaramız ǵoy, jigitler. Так, jigitler, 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 jigitler. Так, bizde VCF игрок SHF. Eń kóp kill qıla alǵan игрок, jeti kill. CD Monkey, так, eń jaqsı игрок. Да, спасение bes. Kamka eń jaqsı, yaq, eń aqırǵı killdi aldı. Последнее уничтожение, eń aqırǵı qan tógis iyesi, последний кровь, jigitler. И komandasına top 1 alıp bergen игрок ǵoy, Kamka. Ózi ushın, jigitler. Так, óziniń háreketin и óziniń kórsetkenin kibersport jolında, jigitler, Qaraqalpaqstan abırayı ushın. Erteńgi aldında isenemiz igroklarımızǵa. Davay, jigitler, 130 layk. Da, boldı. Kettik pe? Qollaymız ba? Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. Tak, jigitler. Tayınbız ba? Davay, 140 qılıp jiberemiz. Da, go, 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 ID. Da, jigitler, kettik. Da, желание degen urıp tur ǵoy sizlerden, ey, jigitler. Sizlerden de желание urıp tur ǵoy. Mine, jigitler, ID parol keliw kerek. Ashıp turıptı. Sizlerge сразу taslayman, e? Давай. 140. Oǵan shekem qurıp otırmaymız, e? Go, jigitler. Go, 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 go. Молодец. Beka, молодец. Sarve, go, молодец. Kapitanus, go, да, 13:37, Beka, молодец. Go, go, go. Да. Welcome, да. Bastım. Aha, raxmet, jigitler. QWERTY, так. 100, так, 12 200 bar Evropada. Mırzaxit, go. Mırzaxit, Xasila. Да. Aha, aha, Hajime, да, друзья, qabıllap jiberse, брат. Да, qabıllayman, jigitler, именно házir qabıllayman. Tolıq procesinde onday emes, basqa da birew ashsın, ping bálent. Да, jigitler, именно búgin ping bálent bolıp turıptı. Да, jigitler. Давай, 140, сразу. Kettik, jigitler. 140 layk, сразу kettik. ID. Да, tayın tur ǵoy, jigitler. Mında ǵoy, proektamda ǵoy. Qashshan ǵana keldi ǵoy. Да, jigitler, qollaw kerek. Да, jigitler, Erangel. Sizler jaqsı kórgen Erangel ǵoy. Bas, Bes pandaman. Да, Jahangir, Bes panda boldı. Sen tanıdım. Besler ushın, aha. Bir slot jiberse, berse, yaq, jigitler, hesh kimge slot berilmeydi. Aha, slot, да. Jigitler, давай, 140 qılıp jibereyik. Tayın turman, jigitler, sizler ushın. Sizler ushın ǵoy. Да, jigitler. Kettik, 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 kettik. 140. Bola ǵoy. Aha, Ertay. Bizge studiya. Да, jigitler. Basıp atqan, qollap atqan jigitler, bárshege raxmet. Degen menen baspay, qollamay atqanlar barshılıq. Jigitler, iltimas sizlerden, qollap keteyik. Bir dana laykıńızdı, jigitler, men bilemen ǵoy, qaraqalpaq dese, jigitler, любой jerde ózimizdiń aǵamız ǵoy, inimiz ǵoy dep, jigitler. Qollap otırǵan ǵoy, ya? Go, jeke. Давай, Húsnet, Pupka, Graxa, Zafar, Beka, 03, jigitler. Да, kim kommentte aktiv otır? Waqtı kelse, jigitler. Kim kommentte aktiv otır, kim prakta aktiv otır, jigitler, barlıǵın bilemiz, jigitler. Kim qarap otır, bárin, jigitler, ilajı bolsa yadlap qalınıp atırıptı. Waqtı kelse qollaymız. Ne? Bes psix, Ertay, Mırzaxit, Ǵayratdin, Jollasbaev. Jańa 130 dep atır. Yaq, 130 dep qashan ayttım, jigitler? Да, Uluǵbek Gaming, raxmet. Tezirek kettik, go, aha. Qaraqalpaq sila, go. Да, jigitler, давай qollayıq. Давай, bolıń. Bolıń, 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 bolıń. Aktiv otıramız, jigitler. Qollap, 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 qollap jiberemiz. Давай, qurıp otırmız, ya? Uluǵbek, да, Uluǵbek ketti. Молодец. Meniń atımdı umıttıń-aw. Mámmet Amari, seniń atıńdı ulıwma umıtıw múmkin emes. Так, qollap atqan jigitler, barlıǵıńızdı umıtpayman. Bekzat MC Far, да, senden bilem. Ertay Betej, qırq boldı, axa, kettik, да, aǵa, kúnde lobby bolaman. Да, jigitler, bizde kúnde prak boladı. Ajaǵa, go, да, go. Beka, Tusha, seni вообще umıtpayman. Да, go. Да, jigitler, kimler aktiv, kimler qollap otırıptı, solardı kóreyin dep edim ǵoy, jigitler. Soǵan qarap otırıppan. Tayınbız ba? Jigitler, 2 minut boladı, 2 minutta taslayjaqpan. Ya, 150 qılıp jiberemiz ba, jigitler? Qıla alamız ba? 150 layk. Давай, jigitler, oraqım. 150 qılayıq. Давай, jigitler, oraqım 150 qılamız. Meni yaddan shıǵarma, весь псих, seni hesh qashan shıǵarmayman. Bilemen, jigitler, kim qollap otırıptı, ulıwma. Oy, bayaǵıda, jigitler, eń tómen nol waqtımızda qollaǵan igroklarımız bar. Hesh qaysısın umıtpayman, jigitler. Hesh qaysısın umıtpaymız. Birge ósemiz, jigitler. Jarıqtan qosılsańız hám. Qaraqalpaq sala, go, да, Popo, да, Popo da bar. YouTube Lobby Gaming, молодец, Delord, да, Delord ta bar. Erterekte kelip edi, Delord degen igrogımız. Qaraqalpaq sala, Qaraqalpaq alǵa, да. Qaraqalpaq go. Да, jigitler, Qaraqalpaq PUBG, да. Sen, máselen, jazıp atqanıńdı sen bayqaydı ekenmen. Házir endi jazıp atırıń. Да, jigitler. Bayaǵıdan beri aktivpiz ǵoy, bayaǵıdan beri strim kóremiz ǵoy. Да, jigitler, kóresizler. И komment jazıńlar, sizlerdi kórip otırayıq. Да, jigitler, sóytip jazıp úyrenińler, aktiv bolıńlar. Sonday qılıp, Alǵa Qaraqalpaqstan, да, jigitler, Alǵa Qaraqalpaqstan. Biraq Livikte bolǵan waqıtta ma, да, jigitler. Ulıwma, brakımız, jigitler, waqtında Livikte hám boldı. Sóytip, sóytip kóterildik birge. Exitop, да, Exitop, jigitler, alǵa baradı, да, go. Sunset, молодец, да, Sunsetti bilemiz, Sunsettiń shańaraǵı menen bar ǵoy bizde. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, Quwanısh Dáwletmurat, да. Kara Elon Sela, да, Kara Elon Sela. Elon. Endi kórip turıppan, biraq umıtpayman, jigitler. Usı bastan baslap aktivti joǵaltpańlar. Bizler ósiwdi dawam etemiz, jigitler. Да, Qaraqalpaqtıń atınan da ózimiz benen qosıp, jigitler, bir neshe kontent meykerlerdi alıp kóterilemiz birge. Да, jigitler, давай qollap otıramız. Давай, давай, layk, go, jigitler. Kapitan Uz, да, seni de bilem. Asamuddin Qurbanbaev. Вообще aktiv balalarımızdıń biri ǵoy, Asamuddin. 152 boldı ǵoy, да, jigitler. Sardar Kalbiev, go. 153 boldı. Да. Sizlerdiń arqańızda ǵoy, jigitler, barlıǵı. Sizler qollap otqanıńızdıń arqańızda. Suki, PUBG, так. Kórip bolıp, oqımaw qansha. Jahangir Jiyemuratov, seni endi kórip atırman. Sen endi jazıp atırsıń. Так, endi kirip atqan jigitler bárshege úmit. Taza kelip atqanlar hám bar. Maman YouTube go, да, Maman YouTubeta bar. Kórip bolıp, oqımaw qansha bolıp atırıptı. Bir 500 ya bir 1000 dollarday bolıp atırıptı. Sen tiliń kúshlisin. Так. Brat, men Korol PUBG degen. Nege ózgerttiń maǵan? Да, Korol PUBG. Nege ózgertesiń sen? Значит, sen nikińdi ózgerttiń ba? Smoker, sila deyin ba mende? Asadbek. Да, давай. Usınday waqıtta, jigitler, aytıp tanısatın waqıt ǵoy. Qáne, bastım, axa, aǵa, men ne. Zafar PUBG. Jaqında keldi TDM. Biraq aktiv ulıwma túsirgen joq. Молодец, TDM klanı. Region sila, да, region sila, region. Suxi PUBG, да, Suxi PUBG, regiondiki ekenseń ǵoy, да. Молодец. Biraq region bizde ekew. Да, adaspasam, negizi úshew. Sizler úshinshi bolıp keldińler. Barlıq zat, jigitler, hesh qashan umıtpaymız. Да, oynaymız ba? Да, oynaymız. Uluǵbek Gaming. Давай, jigitler. Aktiv bolayıq, jigitler. Qáne, kim, qaysı komanda, qaysı klanlar aktiv? Bilip otırayıq, qáne, kommentlerde, jigitler. Qaysı igrok qayaqqa tiyisli? Skoro turnir hám, jigitler. Kamera menen strim qashan boladı? Strim, jigitler. Kamera menen qashan 10K bolamız, jigitler? Sizlerge qıyın emes. Studiya, anaw, mınaw, jigitler, ideya degen много. Sizler qollap otırsańızlar boldı. Qaraqalpaq sila, да, jigitler, Qaraqalpaq sila. Sunshine sila, да, Sunshine. Uzbek sila hám de Qaraqalpaq sila. Aǵalar, да. Biraq birinshi Qaraqalpaq sila, jigitler. Qaraqalpaq óse bersin, да, Ǵayratdin Joldasbaev, dusha, aktiv, 1337 aktiv. Ha, 1337, да, 1337 aktiv, jigitler. Hajime, да, komandası joqlar, jigitler. Usı prakımızda oynap atqan hár qanday komanda, jigitler, sizlerdi aladı. Да, birinshi náwbette, jigitler, teklerińizdi ózgertseńizler. Sol sizlerge fishka, да. Sarvi 12200 bar. Да, ТДМ цело, да, bola ǵoy, аха. Úlgere almayptı ǵoy, jigitler, ol. Так. Kimler bar? Temov Hunters, Temov Hunters pe edi? Да, да, Temov Hunters. Óziniń klanın bilmeydi ǵoy. VSP, да, VCF shar. TDM цело, QR цело, да, sizler bilmey, ózińizdiń komandańızdı siz bilmeysizler, men bilemen ǵoy, jigitler, QR aktiv, да. Qarapayım QR keń, вообще aktiv. KXZ Sunshine, да. Asameddin, a, KXZ ma? TDM цело, VCF цело, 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 да, VCF, jigitler. Qurı VCF iyelep ketti ǵoy kommentti. О, да. Цело. Tórt, да, моментом от души. Го, жеге, ребятишки, давай максимальный лайк. Да, молодец, от души. Biziń moder kepti ǵoy. VCF цело, да, Jasik, чё за, где ты? Tórt, да, моментом от души. VCF, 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 TDM, TDM, VCF, Exe. Bir waqıtlar Exe keldi, jigitler. KXZ da bar edi, aytpaqshı. TDM цело, KXZ. Kórinbey qaldıńlar ǵoy mına celanıń arasında. 12201 de bar. Biraq niklerińizdi ózgertińler, jigitler. Давай, jigitler. Laykti kóterip, bomba, bomba qılıp taslayıq, jigitler. Túni menen uyıqlamay. Boldı, jigitler. Búginnen baslap полный sizler ushın, jigitler, waqıt ajıratılıp atırıptı. Qaraqalpaq цело, 1337, KXZ, Pop, да, Poponı tanıyman, KXZ, Exe, 1337, VCF, Popo, да. O, jigitler, давай, layklardan basıp taslaymız. Сразу 160, jigitler. Sekundta kettik. NKK, 11201, NKK, KXZ, TDM. Vis, да, Vis te bar. Jigitler, Vis kórinbey ketti, Popo, TDM, KXZ. Qoya ǵoy, брат, да, qoymaymız. KXZ, eplep bolmayaptı, да, jigitler, eplep bolmay atırıptı bizlerdiń qaraqalpaq igroklarımızda. Да, Qaraqalpaq цело, NKK, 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 jigitler, NKK aktivlikti alıp ketti toptı. 1337, KXZ, 1337 endi kórinbey qalıp atırıptı, QR, KXZ. VCF joq bolıp ketti endi sonıń arasında. Да, KXR, Asat. Давай, jigitler, 160 qılıp jiberemiz. Sol настроение me, jigitler, sol temp penen. Давай, 160, jigitler, layklardan bomba qılıp taslayıq, KXZ. Да, TH, Temov Hunters. Да, bul waqıtlar keldi ǵoy, 12201, KXZ, VG, VG bar eken ǵoy. Да, jigitler, usınday waqıtta kórsetip qalıńshı arańızdı, так, aktivligińizdi. KXZ, VG, KR Hajime, да, KR Hajime de bar. Да, KR, VG, 12201, VCF, да, Qarapayım, Qarekeń, TDM, TDM, jaqında kelsem, молодец, aktiv. Ulıwma túsirmey atır. VCF eSport, да, aldınnan beri, jigitler, 0 bolǵannan beri VCF biz benen kiyatırıptı. Qalay? Да, jigitler, jaqında Jasik te shıǵadı, streamer. Да, jigitler, hár qanday streamer de, jigitler, Extraction Game, как, hámme, YouTubeta hám, Instagramda hám, TikTokımızda hám barmız, jigitler. Tek отмет qılıp, bizlerdi отмет qılıp ketińler, layk basıp, jigitler, qollap ketemiz, ya. Boldı, jigitler, hár kúni shorts video shıǵadı sizler ushın. 12201, VG, KXZ, VCF, 13, oy, 13 bar ma? VG цело, да, Qaraqalpaq цело, 12 VCF. Так, NKK. Jigitler, bar ekensizler ǵoy. Давай, 170 layk. Basıp jibereyik, jigitler. KXZ, VCF. Да, jigitler, sizler qálegenińizshe, jigitler, karta dawam etedi. Никогда uyıqlaw joq. 201, TDM. 13 цело, 1337, TDM. Да, 1337 bar eken ǵoy, ya. Да, QR, да, 13 top. 13, 13, qayda 13? 13 bar ma? 95 region keldi ǵoy bir waqıtta. Без всех, nikińdi kórset, да. KXZ, 13 цело, 13, 13, 13, tek Abdumurattıń ózi qıymıldap atırıptı, 1337. Цело. 13 цело, Xızime, так. Так, jigitler. Давай, bomba qılıp taslaymız. Layklardan kótereyik, jigitler. Давай, 170 layk. 13, 33, 37, KXZ, QXR. Сразу, jigitler, kóterip, kóterip taslaymız. Так, так, так. Да, jigitler, barlıǵın qarap alıppız. Молодец. Да, stream sátlilik, raxmet, jigitler, qollap atqanıńız, jigitler, sizlerdiń arqańızda, давай birge kóteremiz. KR, так, BCF, 95 keldi ǵoy, XR. Házir MG, MG, чё за MG? Jaqında kelip edi. Qanday komanda bizlerge belgisiz. TX, KXZ, KXZ, jigitler. Kóreyik qáne, KXZ. VCF, KHZ, KR, 5 top, DH, KR, VCF. Так. Топ, да. KR, топ, jigitler, да, KHZ, 12 kz, VCF, да, DR, DLP, топ, здесь, да. KHZ, VS, 13 сила, ID, да, ID, jigitler. Да. Да, 12201 de bar, ya. Да, jigitler, komment oqıw múmkin emes, jigitler, mınanday aktivpen, jigitler. PCF, да. Qońırat Klans, да, Qońırat Klans bar ǵoy, да. TDM, NKK, bizde KHZ, VCF. O, jigitler, bizde VSP ma, VSP. Да, 12201. Давай, jigitler, 180 qılamız. Qansha waqıtta qılamız, jigitler, qáne? Да, jigitler, basqa elden hám bizlerdi qollawdı kórip, jigitler. Qollawlarıńızdı kórip, jigitler, awzı ashılıp qalsın. Ё-моё desin, jigitler. И Ózbekstanda, jigitler, ózbeklerden hám kelip, jigitler. Bizlerdiń qollap atqanımızdı kórip, sizlerdiń qollap atqanıńızdı kórip, bizlerdiń ósip atqanımızdı kórip, jigitler. Kót ashıydı ǵoy. Да, 12201, VCF. Да, jigitler, azanǵa deyin otıramız, sizler qollap otsańızlar. Да, kúnde endi boldı, erterek baslanadı, jigitler. Qansha waqıttan, да, jigitler, да, VCF, 12201, KKK, да, jigitler, komment oqıw bizge qıyın bolıp atır, VCF. Так, qaysı komandalar, jigitler? Qáne, jáne bizler esitpegen komandalar bar ma? Umıtqan komandalarımız bar ma? Baslayıq, да, baslaymız, jigitler. Давай 180, jigitler, сразу. Дальше. Да, jigitler, boldı. 180 bolsa, jigitler, сразу ID пароль. Давай. Qızıq boladı, jigitler. Endi usı aktivpen, jigitler, топ ID alǵan komanda. Kóreyik qáne. Kimde? Топ bizde. Да, jigitler. 13, 13, 13. Так. Jıynay almay atırmız ǵoy. VCF, Exa. Так, baslayıq, KHZ. Да, jigitler. Kettik pe? Давай 180. Давай, jigitler. Go! R18, umıtılǵan komanda, klanlardan. R18 umıtılǵan deydi, вообще umıtılıp ketken ba deymen, jigitler, болмай, как, esitpegenbiz. Да, motherfucker, Ceza bot, да, jigitler. Ceza bot emes, maǵan Ceza. Start, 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 start. Kettik pe, jigitler? Давай, 180. Сразу 180, jigitler. 5 layk qaldı. Kettik keyingi oyınǵa. Да. Umıtılǵan klan, и bizde aktiv klan. Qáne kóreyik. Go. Да, endi jigitler, usı aktivpen úlgeriw qıyın. Telegram kanalǵa ulıwma tastalmaydı. Iman házir, jigitler. Sebep sizler aktiv otırsızlar. Sizlerden awıspaydı ǵoy. Да, jigitler, именно sizlerdiń aktiv otırǵanıńız ushın, aktiv otırǵanlar, да, bizlerdi qolla dep meniń aldıma довольный, arqayın, jigitler, kelseńizler boladı. Men sizdi qollayman. Sizlerge поддержка beremen. Túsinbegen jerlerińiz bolsa, jigitler, arqayın soray berseńizler boladı. Да, jigitler, layk basıp, basqanlarǵa respekt. Да, jigitler, layk basıp, qollap otırǵanlarǵa, jigitler, barlıǵı, barlıǵıńızǵa raxmet, jigitler. Chat full, SNG сила, SNG сила, qalay SNG сила? Qaraqalpaq сила. SNG igroklarına hesh qanday kemi joq. Движение как движение, reakciya bolsa reakciya bar. Eń aldı igroklar. Именно biziń qaraqalpaq frakciya, jigitler. Isenbeseńizler, kórseńizler boladı da. Biz ǵoy bul. Qıyın ǵoy, jigitler, ózimizdiń frakta, и ózimizdiń turnirler, frak, хуйня, jigitler, frak. Frak ol ber jaǵı, soń ózim qıyın. Да, turnirde ulıwma, jigitler, emociya как. Turnir вообще так, jigitler, aldınnan aytıw qıyın ǵoy. Eń aqırǵı kartaları menen sheshilip ketiwi múmkin ǵoy. Teris aylanıp ketedi ǵoy. Давай, jigitler, 180 layk. Eki dana layk, и сразу, jigitler, ID parol startta turıptı. Kettik. Отвечаю. Tayınbız ba? Kettik. Qaraqalpaqshalar, da, jigitler, avatar qoyıńsa, bratan. AQR, PUBG, Maman YouTube, da, jigitler. Maman, aktiv bolsań qoyaman, dushı. Ma, jigitler, kettik. Davay, kettik. ID, jigitler, ID taslap jiberdim ana jerge. Kettik, kettik, jigitler. Kettik, ID parol tastaldı. Ushamız, jigitler. Ushamız. Davay, jigitler, дальше basamız layk. Jigitler, уже igroklarımız aǵıp keliwde. Da, jigitler, baspalar, qollap otıramız. Дальше layklar basıp taslaymız, jigitler. Kettik, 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 именно, jigitler. Bizdiń kiber igroklarımız barlıǵı, eń aldı igroklarımız, jigitler, usı jerde. Ósiwden toqtamay atqan. Kettik, jigitler. Neshe? Tak. Jigitler, bir minut bolǵan joq ele, sonıń ózinde уже 80 igrok kirip bolıwǵa úlgerdi. Da, ele, házirde tolıwǵa jaqın. 84, 86 bizde. Á, jigitler, odan keyin umıtpań, bizde eń arzan UC Ózbekstan boyınsha eń arzan. Da, jigitler, UC alıwǵa qıynalıp júrgen bolsańızlar, da, bizde eń arzan UC servis, bizde. И odan keyin, jigitler, sizge hár kúni skidka qılıp beriledi. Kire almay qalǵan jigitler, ópkelemeymiz, á? И qollap otıramız. Da, sizdi erteń, jigitler, búgin sizler, erteń olar. Da, jigitler, qollay beremiz. TDM tayın, da, TDM, TDM, TDM tayın. 13:37 top, da. Bes, anıq qoy, top eken. Da, bizde 98. Tak. Jigitler, уже tolıwǵa jaqın. Наблюдение, чё за наблюдение? Наблюдение kik bolıw kerek. Bolmaydı. Наблюдение. Наблюдение kik. Da, keshirińler, úlgere almay qaldıńlar. Da, Qarataw sıyladı. Da, jigitler, Qarataw sıyla. Da, barlıq zattı aytıp turasızlar, á? Da, 13:37 sıyladı, da, TDM готов, да. А вы готовы? Tak, jigitler. Oy, layk óz jolına, jigitler. Biraq bul sizlerdiń qolıńızda belgisi. Layk bul. Tak. Biz de ósemiz, biz de óskende, jigitler, siz benen biz ósemiz. Tak. Da, jigitler, oyınımız baslandı. Biraq bizde úshinshi karta, Erangel kartası. Да, jigitler, давай 200 layk. Сразу aktiv. Дальше kóteremiz. Tak, bizde Tırjalańshılar komandası dep qoydı. Tak, jigitler. Da, kiyimi. Загрузка islep qoyǵan joqpan. Загрузка islengen joq. Tolıq emes, загрузка islengen joq, jigitler. Bulardıń, jigitler, oyını búytip al. Tak, jigitler, davay, дальше basamız. Bizde 25 komanda, 99 игрок. Kim o bir игрок? Kerek, jáne sen emes pe? Qız bala igrogımız bar. Shıǵıp kete beredi. Da, aydala, aydala. Tak. Qundı youtuber, Aslamnıń ózin 80K adam kóredi. Sen júrseń 47 adam menen. Ol bir waqıtta kóriw degen, Qundı. Aha. Pikirlewiń qáte ǵoy seniń. Tak, bizde. Bir waqıttıń ózinde 80K hesh qaysısı, даже Yakudzańnan, Senatordan kórmegen. Aha, ol bir kúnlik prosmotr. Házirgi sen bir qarawda. Da bizler, главное, jigitler. Toqtamaw kerek. Maman YouTube, Uluǵbek, Exestra, Jaga. Tak, jigitler, qulaymız. Maman YouTube, 23,86 euro. Tak, kimler bar bizde? Bro, 95, ha, bu, Da, region. Qaysı komandalar? Nok. Da. Aks. AK, region. Da, komanda Losıdan bak. Bunda, abu. Nok, nok. Aha, jıynaldı. Uf, uf, uf. Da, jigitler, davay qollap otıramız. Дальше. Aman YouTube. Jaga. Da, jigitler, qarapayım bar eken. Tak, jáne kóremiz, faytlar. Egze bar bizde. И bul jaqlarda kim? Qarapayım bar eken. Da, pon, Zes. Zes pa? Kóreyik qáne. 13:37, KR. Qarapayım Qarekeń bizde. Rayzan, nok. Qarapayım Qarekeńde. Razi. Quralbay. Da, Razi, Quralbay, bul da. Rayzan. Gonza, 13:37. Da. Opa, Zes ózin kórsetti bul jerde. Davay, jigitler, urıp otırmaymız, qollap otıramız. Davay, layk. Sıyaqlılardı kórsetiń, axa. Sıyaqlı jigitler, barlıǵın kórsetemiz házir de. Da, 13:37 men Qarapayım Qarekeń fayt batırıp, jigitler. Da, noklar Qarapayım Qarekeńge. Da, jáne. Nok. Endi kirip barsa bolmay, kirip barmasa bolmaydı degen maqset penen Koka barıwda. Axa, Razi. Nok. Gonza Zes. Kórdik, Zes eken. Gonza. Axa. Уже juwap. Koka. Nok. Gonzadan ne kelesi? Konor nok. Koko nok. Da, уже. Turǵızıwǵa háreket. Da, Beka. Da, Beka da turǵızıwda háreket. Jigitler, qırǵın bolıp atır ǵoy, ayttım ǵoy, jigitler, sizlerge. Sizler qollap aktiv otsańızlar, и bizlerdiń pragımız da qızıq boladı. Da, Rayzan, Gonza. Qarapayım Qarekeńde. И bul jaqta 13:37-de. Уже Kokonı da turǵızıp úlgerdi jigitlerimiz. Konor. Da, bul jaqta Aks, Akatsukide de fayt boladı. Da. Qarapayım Qarekeń. Minus. Da, Konor. Da, jigitler, tártipli, slow oyın boldı. Всё. Nok bolǵanlardan hesh qaysısın добить etpedi. Da. Ceza, Temo Frontiers. Faytqa kirisiwge jaqın. Bizde 17 komanda, 59 igrok bizde. Da, bes panda. Da, joqarıda. Sizler de bayqadı ma? Da, bayqaǵan joq. Endi bayqadı. Da, nok. Mına teń bul jaqta Aybek Go. Kútip alǵan edi. Yoq, Aybek Go komandalası. Joza. Yaq, komandalası emes. Túsinbey qaldıq, jigitler. Da, minus. Sezon turǵızıwǵa полностью imkaniyat bar. Komandada hesh qanday full minus joq. Qızǵan jigitler fayt bolǵanı sebepli biz de túsinbey qaldıq. Ale. NKK. Endi 13:37. Kelesi faytqa kirisip atırıptı. Kill, kill qılıw kerek. Kill. Toqtap atqan joq. 13:37. Yu, full open kirip ketiwdiń aqıbeti. Bayqap turǵan edi, baqlap turǵan edi. Aha. Waqtı kelip qalǵan edi granatamızdıń. NKK. 13:37, átteń. Usı jerde júrisin toqtatıwǵa májbúr boldı. Eki komanda sonda 3 kill menen. Komandamızdı kórip turmız. Tak. Kimler bar? Max. Ha. Endi Simple, Insane, Yellow, HPP, Shah, tak, Where. Exe komandası igroka. Da, jigitler. Boldı, búginnen baslap ósemiz, jigitler. Sizlerdiń qollawlarıńız benen. Exe Vera, come back. UCF, как basqası, basqası. Bárin kórsetemiz, jigitler. Da, Exe Vera. Da, mashina. Tak, ballonlardıń bárin jarǵan. Kútiwde. Zaksoy, Team of Hunters. Aha, faytqa kirisiwge jaqın Team of Hunters. Taza. Sunshine. King. Tak, Sunset. Опа, Zaksoy. Monkey. Mınday. Taza killların alıwǵa baratır. Da. Kelesi kill. Aha. Da, Dim, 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 Dim zıńıtıwda. Stena qurıp atır ǵoy, beton. Tak, jáne. Aks. 12 komanda ǵana qaldı, jigitler. Kartamızda 38 igrok. Da, komandalıq oyın, jigitler. Kórip tursızlar ǵoy. Garajime, da, tarakan da, бля. Da, tarakan, ne tarakan ol? Úydegi tarakan ba? Связа. Todayım igrokları full. Da, 13 Esport. Team of Hunterske qarsı уже jetip kele aldı. Da, уже. Sunset turǵıza ala ma? Da, turǵıza aladı. Da, Ceza baqlap beredi, qarap beredi. 8 kill. Da, Cezanıń ózinen aq. Sha, qanday igrok bizde kelip qalǵan. Tak. HPP Shah. Insane. Shah. Team of Hunterske qarsı. Ceza hám de Sunset. Da, keldi, Zaksoy. Aha, granatalar qanday anıqlıq penen zıńǵıtıwda. Jaqsı paydalandı. Da, Zaksoy nok. Mınanday anıqlıq penen laqtırǵan ǵoy. Da, qalay nok bolmasqa eken, Ceza. Da, jáne nok. Jáne granata. Aha. Jáne minus. Full squad. Bir granata menen minus. Чё за? HVP Shah. Qalay oyın kórsetiwde? TM, Azatbek. Jaga. Azatbek, TDM. Davay, jigitler, qurıp otırmaymız. Kanalımızǵa aǵza bolıp qoyamız, jaqın tazadan kelgenler. Da, to itimalıńız, jigitler, umıtıp qalıw itimalı joqarı bizde Extraction Game YouTube kanalı. Так. Qaraqalpaqstan kibersportın qollaw ushın birge ashılǵan kanal. И bunda Telegramda biz, Telegramda biz Kibersport Qaraqalpaqstan и YouTube kanal Extraction Game. Yadlap qalıw qıyın, jigitler, tazadan kelgenler ushın. Jigitler, подписаться basıp qoyıńlar. Nege bulay qoydıq? Niyazov, Jaga. Jaga bak. Iya, jigitler, почти full squad qarsı edi. Besinshi komanda и birinshi komanda. Jigitler, так, Selection Game. Inglis tilinde jazılǵan atı Telegram, YouTube kanalımızdıń. Rekomendaciyaǵa shıǵıw ushın, jigitler. Так, Ali. Qalay ózin kórsetiwde? Biz hayran. Da. Aha, mama. Bizde. Maman, bizde. Aha, minus. Xiyar Ali. Qarapayım qara keyinirek, átteń. Úlken qáteshilik qılıp qoydı. HP shax. 11 kill. Da, anday oyın bolǵannan jigitler 11 kill qılmasa. Usı match ushın jigitler ol bolmaydı. Qanday oyın kórsetkenlerin kórdińler. 10 komanda, 25 igrok bizde. Yarkolbes bar, Aks bar bizde. Kiyartak, NKK, TDM bar bizde ele. Qarapayım Karekeng de bar. Da, eń fight bolatın jer, jigitler, uyımı usı jerde házirde. Ya. Maman YouTube hám de TDM shax. Maman YouTube hám de HVP shax degen igrogımızdıń fightın kóremiz siz benen birge. Da, Maman YouTube minus. Davay, jigitler. Da, jigitler, layk baspay, komment jazbay. Ay, подписаться basıp qaldı, jigitler. Da, kill вообще ala almaydı, qıynaladı. Так. Da, jigitler. Pistoletten basqasın taba almaydı ǵoy, jigitler. Ya bolmasa дробовикti alıp ketedi. Kill joq, lut joq, jigitler, qıynalıp qaladı ǵoy. Baspaǵanlar, jigitler. Ещё, jigitler, úlken jaǵdaylar bar. Qızlarıńız taslap ketedi, jigitler. Sonday случайlar, именно, jigitler, bizlerdiń pragımızda bolıp atırıptı. Layk baspay, подписаться baspay. Подписаться degen, jigitler, kanalımızǵa aǵza bolmaǵanlar. И komment jazbay atqanlar. Bunday umıtpaymız, jigitler, bir awız sóz bolsa hám. Da, eń qıyın jaǵday. Jańa aytqanbız, jigitler. Qollamay atqanlar. Так, ol Ózbekstan internetinde de. NKK qoydılar, kóremiz. Bunday planı menen. The Lord, чё за? Nege? Anday bolmaydı. Ещё ólip ketip turıp aytqan bolsańızlar. Jigitler, eń jaman случай bizde layk baspay, komment jazbay, kanalımızǵa aǵza bolmay. Krutkalar. Az etip, jigitler, lut tawıp, и qolıńızda уже bar. Drobash. Usınday fightqa kirisken gezde, jigitler. Aziyada sarı, как, hár túrli, jigitler, kiyimler bar ústińizde. Желание mol. Ayırıp turıs. И degen menen, jigitler, sol waqıtta mamańız jumsap qalsa. Да, jigitler. Да, Beka, ólip qaldım. Obalıń joq. Beka. Да, jigitler, qaraqalpaqshalar. Давай, jigitler, qollap otıramız, ya. Ya, mamańız, papańız jumsap jiberedi ǵoy, jigitler, yarım tún bolıwına qaramastan. HP, jigitler, bir ózi bolsa hám toqtatıp otqan joq fightın. Basqa jaqta alıp beredi, jigitler, basqa jaqta fight joq. Bizden jeti komanda qaldı, jeti komanda jeti jaqta. Al, HP 5 fight izlewde. Ajaǵa. Qaraqalpaqshalar, да, Bekandıqshı. Ayta ber, ayta ber. Beka. Nege, ajaǵa? Hesh ózim oynap aytatın. Beka. Так. Тебе, shaqa. Qudayım, klonirovkalarım, jigitler. Чё за saǵan, mine, bizler ne podarkımız saǵan dep qoyıp jiberdi, jigitler. Так. Yarka bizde full. Чё за yarka? Top alıwǵa háreket. Kópten beri top kórsetpedi. Top kórsetejaq bizge. NKK. Да, full bul komandamız. Bir ózi, Totemshaq. Ya meniń joram joq dedi. Meni qospaysızlar hesh qaysıńız. Shaq, bir ózi. Хотя бы qasında bir teammate-im bolǵanda dep izlep júripti. Kill. Assalawma áleykum. Men alayar, да, alayar. Чё за? Mına bottıń júrisin qarash, сразу bitirip taslap, meni partnyorım bolmasa ne? Специально jıynap ketti. Чё за, seniń jorań ba, Kras? Kross, Kross, да? Angliychasha oqıy berip úyrenip qalamız ǵoy. Да, jigitler, jáne. Granata ele, jigitler. Bes granatası bar. Granata jar. Ádet qılıp qoyǵan ǵoy. Oo! Qarapayım qareken, qıyar. Да, jigitler. Eki nok уже. Jáne squad jawǵa jaqın. Legend. Nok, úshinshi nok. Aha, Jako. Bayqaǵan joq. Shaqtı aytamda, shaq. Men Qaratuwdan 1337 bar, ajaǵda, bilem, Beka seni. Да. Да, jigitler, men именно bizde bunday erlik qábileti bar. Jaqsı, jigitler, azǵana aktiv bolsa hám, qashan aktiv boldı, biz umıtpaymız, jigitler. Bul ближний atakada nol bolmasa, ya. Shax pa? Shax, jigitler, squad jawıp jiberiwge jaqın. Jakonı alıp alsa, full squad boladı. Qáne, ближний oyının kóreyik. Да, jigitler, basqa komandamız tınısh. Bul jaqta Yarkov fightqa kirisiwge jaqın. Tochkasın qoyıp jibersin, qáne, shax. Jeti komanda, 17 игрок. Jako bul jerde. Bermese kerek. Ey, jigitler, layk basıp, komment jazıp, qollap umıtpaymız, jigitler. Давай basamız дальше. Так. Shax. Dashi bastı ma? Чё за ярко? Ну, класс. Aynazar. Minus ярко. Jigitler, ярко bizdi hayran qaldırdı. Чё за минус? Aks, TDM. Qanday rukamız bar bizde? Зажим degen ayırıp tur ǵoy. Fiziko, Zafar, Azatbek. Jeti kill. Davay, jigitler, qollap otıramız. O, bes komanda. Ya, 12 игрок. Tuda Fiziko, Zafar. Da, solay. Da, Shax bizde. 16 kill. И jáne da granatalar ele sanı tórt. Oxa, úshew qaldı. Jáne. Oy, qalmay qaldı. Da, endi. Yaq. Da, tústi granataǵa. Janınan ǵana ótip ketti, bayqadıńlar ma, jigitler? Mınadan keyin qanday karta, jigitler? Miramar kartası, sodan keyin. Qaraqalpaqshalarda. Strengmet, taǵı bar ma lobby? Da, Miramar kartası bar ele. Sizler tayın bolsańızlar, basamız tansha. Bes komanda, 10 игрок bizde. TDM. Ya, bul jerde Shax. Bir ózi. Sklad. Full komandalardı qıynap qoyıwda. Jigitler, hár komandanıń óziniń zamanı bar. Zamanıńız kelgen waqıtta uslap qalıwıńız kerek. Zamanıńız kelmey, oyınıńız ashılmaydı. Ol gezde, jigitler, toqtap qalmaw kerek. Ólshem turmaw kerek. Erangel, Miramar basıp jibereyik, brat, ekinshi oyın. Eki oyın ba? Jáne ma? Erangel, Miramar. Miramar, Erangel. Tak. Qáleseńizler, jigitler, sizler aktiv bolsańızlar, azanǵa shekem boladı. Sizlerden tek, jigitler, qollaw. Davay, 200 pul jiberemiz. Bootcampta oynaymız. Endi óledi, házir ortada qaldı. O'lishimni kutganlar ham bor, de. Shax. Seniń ólimińdi kútip atırıptı birewler. Qanday zajim. Так, ya, TDM bir uxtan aǵarsaq. Vay. Da, TDM full minus kózedi. Usı jerde oyın toqtatıwǵa májbúr boldı. Tórt komanda, segiz игрок. TDM. Так, HP, Shax. Úsh komanda. Jeti игрок. Da, топ-1 ala ala ma? Gano. DBS. Yaq, DBS emes, jigitler. S12. Da, NKK Baydula. Чё за, ey, men keldim ǵoy. Men altın dep, a? Men altın. Tak, mınaw. Ебать, jigitler. Qırǵın boldı ǵoy. Da, bizde. KR, NKK, Xbox, KR. Da, jigitler, jáne bir márte KR komandasınan top kórdik bizler. Toǵız kill, Ali, Ubaydulla, Fak, Hajime, bizde top, jigitler. Чё за easy ǵoy. Onda easy dep ańsatlıq shalıp ketken joq. Qırǵın. Qırǵın boldı ǵoy. Давай, jigitler, qollaymız. Так, tanıstırıp ótemiz. Aks, Maka, Klassikalıq, Zastoysi, Saski. Так, bizde bes kill menen top ekide Aks, Igro, Akatsuki, tap. Top úshte 13 Esport. PP Shax ózin kórsetti, 18 kill. Da, házirde eń kóp kill alǵan igrok. Da, sorawlarsız, ereksiz, i mına Shax bola aldı. Insane, 3 kill, Aura 0. New VKI komanda esabında 23 kill. Da, Aks, MJ, KKZ, Popo. Так, bizde tórtte 0 kill. Lamp. Top beste jeti kill. Да, молодец, туда. 13 top, да, 13 top. Házir jas очередь, men kirsem top bermeymen ǵoy, da. Давай top kóremiz seni. Yarko Olbes bizde top altıda. Qáteshiliklerge jol qoyıp qoydı, átteń. Erkan Lokos, Aynazar, Xirosima, Rinat, da, túsinbewshilikler bar eken. Yarko Olbes komandasında bes kill menen top altıda alıp ketipti. Qarapayım Qarekeń 0 kill, top jetide. Ulıwma túsinbewshilikler joqarı ele. Qarapayım Qarekeńde. Tileni Qıyan, вообще так же ol komanda bar. Zochik Teo, 103, KRL 0. Top toǵızda 13 Esport, jáne bir komandası. Killlar sanı, jigitler, asıp tasıp atırıptı, 0 kill. Так, 13 Esport toǵızınshı orında. Qarapayım Qarekeń top 10da. Jeti kill, Aman Yutub, Jaga, Uluǵbek. Da, jeti kill. Aman Yutub penen Uluǵbekte. Top 11de jeti kill. Top 12de Tema Panthers bizde. Sizden bes kill. Man, Mukey, Sunset, Zaksoy, da, jigitler, úmitsizlik ráwishte, jigitler. 13 kill menen top 12de alıp ketti. Egza bizde, jáne bir komandası 0 kill. BCF Esport top 14te, tórt kill. Так, 15te 1337 Esport, tórt kill. CS, VS 16-orında 0, 17-orında KKZ 0. Exit 91, 18-orında eki kill. Qarapayım Qarekeń top 19da, tórt kill. Da, 20-orında 0, 21-orında Aks, UBR 95, как eki kill, 95, bir kill. 23-orında VCF Esport 0, 24-orında Qarapayım Qarekeń 0, 25-orında 0. Так, bizde KR komandası jáne bir márte top 1, toǵız kill. Так, jigitler, tayınbız ba? Da, top, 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 kórdik. Shaxti igrokımız 18 kill, eń kóp kill alǵan igrok. Qarapayım Qarekeń igrok, Goanza eń jaqsı igrok. Последний tórt, VXS Fakt, eń aqırǵı kill, eń aqırǵı qan tógis. Da, toptı именно komandası ushın, sıylap qoyǵan komanda, KR komandası ushın. Так, da, jigitler, 200 layk qılıp jibereyik. Qurıp otırmaymız, ya? Barlıǵın, jigitler, birdey alıp baramız. Sizler menen birge. Желание tolıp tur pa, jigitler, qáne, желаниeni ayırıp jibereyik. Kórsetip jibereyik, qáne. Tayınbız ba? Top bir, top bir, da, top bir kórdik. Mine ǵoy, jigitler. Давай, jigitler, дальше kóteremiz, дальше qollaymız. Da, Miramar bola ma? Da, jigitler, Miramar boladı. Nege bolmasqa eken? Jigitler, búginnen baslap boldı, formaǵa kiremiz. Da, kúndelikli strim waqtında, i waqtında, jigitler. Waqtında hám bolmaydı. Даже erterek baslanadı, jigitler. Strim hár kúni. De, bizler soǵan kiristik, jigitler. Sizler ushın ǵoy. No. Get ready. Okay. Hi, everyone. Okay. Jigitler, давай, желание bar ma? Sizlerde желание kórmey turman ǵoy, jigitler. Kettik. Bizde дальше basamız, biraq. Urıp tur желание. Так, желание, Jahangir de urıp turıptı. Jáne kimler de urıp tur, jigitler? Oylań, urıp ketpesin. Kettik, jigitler. Basayıq, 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 waqıt jibermey. Ey, anaw todemdi ne istep júrseń? Ne todem ol, mańlayım, ay. Ow. Jigitler, kettik. Давай oynamız. Alisher Azatbaev. Kettik, давай. Tórtinshi karta Erangeldi. Tórtinshi karta Ájime, друзья, qabıllap jiberse, брат. Házir qabıllaymız, jigitler. Nege qabıllamasqa? Bizde Miramar kartası. Kettik pe? Давай. Oyanamız, jigitler, oyanamız. Kettik, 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 kettik. Давай, jigitler. ID, parol taslayın ba, jigitler? Go, jigitler. Da, bizler tayınbız, jigitler, mine otırmız ǵoy. Klass, da, go, go, go. Sameddin bar, klass bar, aktiv. Jigitler, давай 200 qılıp jibereyik laykti. Сразу. Так, tez-tez tawısıp, и потом bootcamp jibereyik, jigitler. Reakciyaǵa shıǵıp kelgen ruwxımız bar shıǵar, ya? Reakciyamdı kórsete almay júrippen ǵoy, praktikada jigitler, ótip qala berdim ǵoy dep. Internet joq ǵoy dep. Da, jigitler, bootcampte ulıwma internet degen problema joq ulıwma. Sanuk kartasında bootcamp. Bootcamp awılında boladı. Qırǵın. Bay, jigitler, 200 qılıp jibereyik. И bolmasa, jigitler, qollaw joq bolsa, jigitler. Oy, ничего, uyıqlaymız. Ja, jigitler, basayıq, давай, jigitler, baspaǵanlar. Ja, jigitler, желание urıp turıptı. Sizler ushın, jigitler. Kettik, ya? Da, jigitler, aktiv kóteremiz. 200 layk, и bizden сразу, jigitler, ID parol taslanadı. Jigitshe, kettik. Hesh kim, jigitler, hesh kimdi kirgizbey qoyıppız. Sizler ushın. Aha, 199. Kettik. 200. 200, go. Bir dana. Давай, jigitler, 200ge jıynap taslaymız. Уже búgin strimge tolıq qaytqanımız benen, jigitler. Bayram. Уже. Boldı, jigitler. Именно usınday, jigitler. Hár kúni ósiw boladı. Oy, молодец, jigitler. O, PUBG. Da, jigitler. Go, go, go. Da. Boldı. Mına, IDm sizlerge, jigitler. Подарка. Kettik, jigitler. Дальше basamız, дальше qollaymız. Ya, jigitler, waqıtqa ulıwma isenbeymiz, ya. Ya, уже 25 игрок bizde. Давай, jigitler, дальше basamız. Miramar kartası. Jigitler, давай aktiv kóteremiz. Дальше oyın bar. Usıdan keyin de, jigitler. Dem bermeske jiberemiz, jigitler. Ya, jigitler, bizde de búgin emes, biraq. Bálkim búgin. Именно, bálkim, jigitler, túsiniksizlik jaǵdaylar bolǵan waqıtta bizlerge aytıń, biz sheship beremiz dep aytpaymız. Короче, mınanday boladı, jigitler. Doslıq esabında faytlar bolsa, как, bizler Black komanda menen fayt qılajaqpız. Bizlerdiń vizovtı qabıllayman dep, jigitler, ya. Hár qanday komanda bir-birińizge vizov berseńizler boladı. Qálegen komandaǵa vizov berseńizler boladı. Qabıllaǵan komanda menen vizov. Biraq doslıq retinde, jigitler. Qırılıp qalsańızlar, ortańızǵa никогда túspeymiz. Hesh qashan. Aktiv bolamız, ya, jigitler? Bizde Miramar kartası. Da, jigitler, endi boldı. Sizler menen birgemiz. Aytıldı. Azǵana shıdań, azǵana shıdań dep boldıq, jigitler. Usı jerdemiz, birgemiz. Endi turnir ashqansha registraciya barlıǵı ashıladı. Quday qálese. Turnirimiz de bar. Ещё, jigitler, призовой баланс aldınǵıǵa qaraǵanda, jigitler, ádewir kóteriledi. Tak, jigitler, barmız ba? Ax, oy. Tak, tak, tak. Da, jigitler, sóylep turamız ǵoy. Ha, boldıq. Endi oyınǵa qaraymız, polnıy. VJ, Ali. Virus Gaming. Stranger. Phantom, Ronnie, The. Insane, Aron, Aura, Shah. Tak, kimler bar? Konor, Karlo, Marko, HPVS. Panda, Moon, Zins, No Space. Mınadan keyin bola ma jáne? Da, jigitler. Boladı. Bootcamp. Tayınbız ba? Bootcampke. NKK, kapitan. Bir ózi. 17 komanda 51. Tak, kimler bar? UCF Esports. NKK. Jota, Shaxnok. Int, da, Int, Roma. Insane. Roma. Da, jigitler, Erangel ma, sizler qollap otırsańızlar, sizler bar bolsańızlar, endi bar, Erangel kartası. И bolmasa, jigitler, bootcamp. Int, Roma. Da, komandaslar da keldi. Shuan Jin, Shuan Shin. Tak, qıtaylıq legioner. Tak, bizde. Insane tárepinen nok. Insane. One Luffy, sorry. 17 komanda. 8 joq. Da, jigitler, endi otqanlarım barshılıq pa? Sorry. I am sorry. Meni keshir degen. Da, meni keshir deydi. Aha. Mına qara. Aurada qalısıp atqan joq komandaslarım menen birge. 4, 2, 6, 3, 7, 9 kill, jigitler. Nilo házirde minus. Чё за Nilo, ne boldı? Ali, qarapayım bar eken. Игрок 14 komanda 41 игрок bizde. Da, qızıq oyın bolıp turıptı. Ne barmız da, jigitler, legenda, молодец. Aktiv. До конца dep turǵan jigitlerimiz. Narko, 25, jigitler, qayaqta fayt bolıp atır bizde? 13, 37. Koko, Beka, Konor, Ashirovich. Mına Beka nok. Давай, jigitler. Shayx. EG. 13. NKK. Mına 13 oń jaqta Mersi, Miron. 13, 37 faytqa kirisiwge jaqın edi degenmen, yoq. Full sostav. Zonaǵa ketiw kerek. Kishkene ǵana zona, 12 komanda, 37 игрок. Da, jigitler, házirde. Yoq. Fayt qılamız dedi ǵoy, 13, 37. Tak, 13, 37 игрoklarında Konor nok. 13 eSport. Mersi, Miron. Qalay boladı bizde? Tak, Konordı turǵıza ala ma? Mersi Konorǵa nok berdi. Endi jigitler qansha uzaqlıqta bolsa da. Miron. Da, jigitler, sizlerge biz imana, jigitler, pragımızdaǵı. Pragımız bolıp turıptı, házir YouTube kanaldaǵı videonı качествоlı qılıp alıw joldı úyreteyin be, jigitler, sizlerge. Fishka. Miron. Eki komanda, on jeti игрок. Да, Конор, нок. Почти минус. Qanı keyingi ǵana. Koko. Ashirovich. Что за 13:37? Ne bolıp ketti? 13 esport. БМР. Да, Мерси. ПДшка. 13 esport минус фул. Insane. Versus Gamingge qarsı fightqa kirisiwi múmkin. 13 esport. Jigitler, davay aktiv bolamız, qollap otıramız. Davay, qaysı komandamız top házirde? Ya, bizde tórtinshi karta bul. Tak, bizler bolsa, jigitler, ósiwden toqtamaymız. 11 komanda, 33 игрок. XP, virus. Versus Gaming, Phantom. Shax tárepinen knock. Tak, barmız ba, jigitler? Versus Gaming. Tak, bul jerde VG. 13 esportqa qarsı. Так, jigitler. Sha. Altı kill. Jáne qutırajaq. Oy, чё за most? Qayaqtan most bolsa, yarki tawıp ala beredi ǵoy. Esko qaldı, ola qaldı. Aynazar. Kosmos. E, qaysı komanda? VCF. Jáne ma? 13 eSports suwdan ótedi. E, bul jaqta TDM mostta. Da, qırǵan. Da, jigitler, bul jerde 13 eSports. Fighttıń kókesi bul jaqta da bar. Lekin mına zonadan umıtpaw kerek. Zona. Zonaǵa qaray júrmeseńizler, júgirtedi. Sha. Davay, sha. Miyasi. Suwǵa mańqıp óldi ǵoy, miyasi. Segiz komanda, 19 igrok. Jaqsı eken de, VCF eSport. Чё за VCF? Tórt kill. Ne, qız bala igroklarımız da bar, jigitler, umıtpawımız kerek. Da, Aura eki kill. Killsiz shıqpaydı, jigitler, qız bala igroklarımız bolsa da. Kibersportımızda ádewir ornı bar. Sha. HP. TDM. Da, jigitler, Erangel, Erangel, jigitler, bar bolsańızlar, boldı, basa beremiz. Da, Erangel bola ma? Jigitler, sizler aktiv bolsańızlar boladı. Aktiv joq emes, jigitler, bar. Sizler hár birińiz bir dawısqa iyesizler. Hámmesi baqlanıp otırıptı, jigitler. TDM igrokları. Azatbek, da, TDM házirden minus bolıp qaldı. VCF da qutırıp atırıptı. Ryzen чё за? Qarapayım qar eken ol. Da, jigitler, aktiv bolsa sizler toqtamay, jigitler, sizler aktiv bolıp ózińizdi kórsetiń. Jasik. Da. Чё за Ryzen qanday? Al VCF eSport. Keliwde. Da, Raze, Ryzen. Qarapayım qar eken. Bá, ol jaqta keyin. Ryzen. Minus. Da, al Razima. Layıq qaldı. Da, tamam. VCF eSport. Jaqsı oyın. 13 eSport. Mironnan tórt kill. Mersi. Úsh. Ya, teń Mersi minus. Bes komanda bizde. HP. Zins. Da, jigitler, turnir bolajaq pa da, jigitler, turnir bolajaq. Túsingen, túsindi. Sizler aktiv bolsańızlar, jigitler, turnirde jeńillikler bar. Miron. Da, nok. Nok jaǵdayım, nok jaǵdayında hám jigitler júziwdi toqtatıp atırǵan joq. Panda. maqsetinde. Qalay óliwde? Buǵan kim sebepshi? Kim ayıpkar? Nasın beriw. Da, jigitler, úndew, и bir úndew jazasıń, Gonzo. И birden baslap 18ge shekem qálegen cifr jazsań, и avtomatiski buyrıqlar beredi botımız ushın. Ishpey be, shax. Tórt komanda jete kerek. Da, jigitler, Telegram и gruppa, и kanalımız bar. Keliń. Biz de sol jaqtamız. Jańalıqlardan bos qalıp qoymańlar. Shax. Tak, VCF eSport. Shayx. A, Miron tárepinen. Miron, jigitler, bir ózi bolsa endi, ya? Tórt komanda. Jaqsı. Da. Shax ta toqtatılıp qalındı. Miron ele bar bizde. Da, Miron segiz kill. И. Da, просто Фрези. Jasik. Miron. Jigitler, jigitler, davay, qollawshılar. Qaysı komandanıń qollawshıları bar? Bizde King. Da, minus. Da, endi VCF eSport и 13 eSport qalay? Jigitler. Miron. Aha, birge bir. 13 eSport и VCF. Da, 13 eSport. Jigitler, top. Miron ózin kórsetiwde. Toǵız kill. Jaman emes, ósiw bar jigitlerimizde. Davay, qollaymız, jigitler. И дальше, bootcamp. Tayınbız ba? Barmız ba bootcampke? Желание bar ma? Tak. Bizler tayın ǵoy, jigitler. Tak, tak, tak. Ya, bizde, jigitler, proklar tawsıldı degen menen, bootcamp bar ele. Tak, bizde 13 eSport, top. Da, Miron toǵız kill, Mersi úsh, eki komanda esabında 12 kill. И Jasik, Sheyx, Psix, King. Da, VCF eSport. Tak. Segiz kill menen top eki. Так, вообще, Mala, Ajax, Frizi, Virus, так, tórt kill. Так, top 4, 13 eSport, jáne bir komanda. Shax ta jáne bomba oyın kórsetti. Shax 8, Insane 3, Aura da. Jigitler, qız bala igrogımız bolıwına qaramastan eki kill. Да, odan da artıǵın da qıla aladı даже. Nelo 0, Ispanda, Moon, Zins, No Space. 5, 3, 8 kill. Besinshi orında komandamız. Altınshı orında Layx, Razi, Ryzen 0. Jetinshi orında TDM. Так, Fiziko, так, Rapski, Zafar Sola, Azatbek. Tórt kill. Jigitlerimiz RK Olbes, Nukus, Qoldawla, Isko, Aynazar. Так, úsh kill. RK Olbes top 8-de. Top 9-da Qarapayım Qarekeń bir kill Lobekten. Versus Gaming, Phantom, Stranger, Ronin bir kill. Strangerden. KK Kapitan 0. 1337 eSport eki kill menen 12-orında. 13-orında jigitlerimiz 0. 14-orında Qarapayım Qarekeń Ali 0. Aks, Akatsuki bir kill. Land, Lan, IMTK 16-orında 0. 17-orında Deparagon 0. PR 18-orında 0. Qarapayım Qarekeń 0. 9-orında Exavero. Так, eki kill menen jigitlerimiz faktan. Так, eki kill deydi. Kill barsa. Demo Fantas bizde 21-orında 0 kill. Al, 13 eSport, duo rejim. Так, duo bolıp kirse, 12 kill menen top 1 kórsetti. Killer sanı jaqsı. Mas. Да, Mironnan 9, eki komanda esabında 12 kill. Kettik pe, jigitler? Keyingi oyınǵa. Prag bizde dawam etedi. Miron. Top 1 alǵan komanda. Eki komandasına top alıp bergen igrok. Eń kóp kill alǵan igrok eken. Miron, 9 kill. Yark igrok, Yark Olbes igrok, Qoldawla. Спасение 3. Qanshama miynet etken jigitler. Eń jaqsı igrok, Qoldawla. И Miron, последний кровь, eń aqırǵı qan iyesi. Eń aqırǵı kill iyesi. Komandası ushın top alıp berdi Miron. 13 eSport. Top. Давай, jigitler. Давай, какой-то 220 layk bolıw ushın, jigitler, úsh dana layk qaldı. Сразу, jigitler. Qáleseńizler, Erangel, qáleseńizler, Bootcamp. Sizlerdiń sorawıńızǵa baylanıslı, jigitler, sizler aktivligińizge baylanıslı. Belgilengen normadan ótip ketseńizler, jigitler, обязательно Erangel kartası boladı, házir сразу ashıladı. Erangel, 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 Erangel da, jigitler. Soǵan jarasa qollaw da bolıw kerek ǵoy, jigitler. Kettik. Bootcamp. И потом, jigitler. Jańaǵı norma, norma bar ózi. Sodan ótip ketseńizler, Erangel kartasına ózgertilip ketedi. Tayın bolamız, ya? Bolmasa, reakciya kórsetemiz. Házir biziń bala qayda? Da, Erangel, jigitler. Budka, Erangel, budka, Erangel, budka, jigitler. Давай, 220. Какой-то, jigitler, sizlerden eki layk sorap atırmız. Qollap atqanlar, jigitler, bárshege raxmet. И tazadan kelgen jigitler, qollap umıtpaymız. Sizlerdiń qollawıńız úlken áhmiyetke iye biz ushın. Da, jigitler, Erangel, Erangel. Давай! Jigitler, toqtatpaymız. Так, так, так. Да, ещё, jigitler, друзья taslap qoya beremiz, ya? Qabıllap qoyamız. Так, давай, jigitler, 220. Abdu, ne tashlayın? Bootcamp вообще. Jigitler, давай сразу tayın otıramız, ya. Reakciyalar shousı. Так, jayǵastıq. Bootcamp bizde. Da, jigitler, ID házir taslap beremiz. Hesh qanday sorawlarsız. Sizler tek aktiv bolsańızlar boldı. Waqtı biraq azǵantay boladı, jigitler. Kiriw waqtı, успеть etiw waqtı. Soǵan jarasa úlgeriwimiz kerek. Jasır Ashirov. Dushe. Ya, jigitler, turnir boladı. Tayın otıramız. Turnir de boladı, praktika boladı. Ya, jigitler, ID sizler ushın. Kiremiz tez, ya. Da, jigitler, layk basıp, komment jazıp, podpisatsiya basıp, jigitler, umıtpaymız, ya. Bizde уже 24 игрок. Bootcamp, reakciyalar shousı. Jigitler, hesh qanday seksualnıy nik qabıl qılınbaydı. Barlıǵı kik boladı, seksualnıy niklerdiń barlıǵı. Da, уже 32 игрok bizde. Waqtı bar ele. 2 minut. Go, jigitler de, waqıt boldı. Da, jigitler, waqıt boldı. Tak. Tak, wipe eki alay. Igranboy, чё за, onday nikpen kiriwge bolmaydı ǵoy, заебал. Da, VG. Nege kiresizler, jigitler, onday seksualnıy nikpen? Ne keregi bar, jigitler? Ryzen. Qaramaǵanda. 13:37, reakciya. Mına, bolmaydı. Aha. Tak. Yaka. Legenda minus почти. Tak, 12 komanda bizde. Zakso Team of Hunters. 10 komanda, 16 игрок. Fizz, Panda. Aha. Siziń ushın ID karta alaman. Oynap turayın, brat. Yaq, men ushın emes, óziń ushın al, Durlex. Ana, tak. Óytip ana segiz komanda. Da, jigitler. Basqa igroklarımız. Da, Jago, Exti basqa jaqta. HP 503 Mon basqa jaqta. Da, bootcamp dep aytılǵan edi. Da, tek fight. Bootcamp ishindegi igroklardıń ishinen esaplanadı. Da, Pandaǵa fight eken bildi. S12 qolda. Ha? Minus. VP qolar. Da, jigitler, почти birge bir jaǵday desek te boladı. Fight tawısaman degenshe kirip úlgerse úlgersin, eki duo igrokımız. Solay bolsa, Shax hám de Panda menen oyın sheshiledi. И потом, jigitler, keyingi oyınǵa дальше basamız, ya. Shax bizde. Bizler bootcamp dep ayttıq ǵoy, jigitler, á? Mine. Panda. И qarapayım Fatihin de kirip keldi. Da, jigitler, fight bolaman degish, tawsılaman degish kirip kele aldı. Bes Panda, sonnan keyin nok. Ya, jigitler, boldı, tazalandı. Roksa. Monkey. Boldı, jigitlerimiz top. 5, 3, 8 kill menen. Tazalap tasladı ǵoy. Kettik, jigitler, jáne bootcamp. Давай, да. Сразу keyin budka ma? Да, сразу keyin budka. Tak, bizde. Сразу ma? Tayınbız ǵoy, jigitler, házir. Sizlerge ID parol taslayın dep atırman, jigitler. Tak, jigitler, maǵan ID parol. Keyingi karta. Ózińiz hám oynaǵan, jigitler. Sizlerden oyın salıp beriw ózi boldı, jetedi bizge. Так, 21 игрок házirde. Tak, 33 bizde. Igroklarımız, jigitler, aǵıp keliwde. Tak, jigitler, kettik. Go baslandı. Jigitler, waqıt 1 minut qaldı. Bizde 34 igrok. Túngi saat 1:45. Da, kettik, jigitler. Da, nabyudenie ótpemiz. Da, jigitler, bayqamapız. 17 komanda, 34 igrok. Mersi. Nok. Házir. O, Mersi ne boldı? Jaga. Drakula bizde. Chanchin Shusha menen birge. Tak. Musa, donayıq. Da, jigitler. Da, uzaqlar. Qıyat, reakciyańız bolıw kerek. Bootcamp oynaw ushın. Naziko, World Class. Terrorda da bar. Da, Zafar. Zorǵa jazıq bolıp qaldı. XP Virus. Aura. 13 eSports. Ha, nok. Ha, minus. Killların aldı. Panda. Bir kill. Da, bul jaqtan. KS Aziko World Class igroka. Terror de Aziko. Segiz komandadan tórt igrok. Qıtaylıq legenda. Da, no. Ya, Virus Gaming, Stranger, Phantom. 3, 2, 5 kill. Qız bala igroklar, jigitler. Ótken korolevlar. Aha. Yaq. Qısqa komanda. Yazıkov. World Clans. Phantom, Viruses Gaming. Stranger hám de Phantom, jaqsı tandem. 3, 4, 7 kill komanda esabında. Tórt komanda, segiz igrok. Igroklarımızdıń barlıǵı bootcampte. Ya. Tórt komandamızda duo. Oyın usı jerge shekem barlıǵı jetip kele aldı. Так, так, aq. Почти minus. Qanday jalǵas? Bir ǵana oshibkanıń ózi, jigitler, keshirilip atqan joq. Opa. Ha? Komandalası. Da, minus. Epli da. Ol jaqta panda bir dana. Bir dana alsań, bir dana. Hey, ne qılıp atırsań, hey? Qoy. Tak. Golden Batua. Bizde Gun Batu и Versus Gaming qaldı, jigitler. Da, Gun Batu Strangerdi nokladı. Al. Top. Gun Batudan. Okey, Gun Batu. Tak, 10 kill menen. Top 1. Молодец. Как? Taza. Bootcamp король. 10 kill esabı menen. Gun Batu altı kill. Layıqlı ráwishte top 1-di aldı. И top 2-di alǵan komandamız hám jaman emes. Versus Gaming jaqsı tandem qıla aldı. Tak, oyın aqırına shekem jetip keldi. И degen menen top 2. Phantomnan bes kill, Strangerden tórt, eki komanda esabında toǵız kill jigitlerimizde. Frezi hám de Panda. Pandadan bes kill, komanda esabında altı kill. Top 3, top 4. Qońırat Clans igrokları Aziko, Terror, bir kill. 13 Sport, Nilo, Aura. Tak, Auradan bir kill. Komanda esabında bir kill. Top 5-te qızlarımız. Qarapayım qaraqalpaq igrokları Gonza hám de Rayza nol. Drakula hám de qıtaylıq igrokımız eki kill da. Top 8-de biziń Instan eki kill. Top 9-da igrokımız jigitlerimiz nol. Top 10-da nol. Yarasa. Demon Frontiers TDM. Top 11-de nol. 13 Sport eki kill. Ekinshi orında edi. 13-orında bolsa Yolka nol. NKK, Love Me. Tórtinshi orında nol. 15-orında qarapayım qaraqalpaq igroklar nol. 16-orında qarapayım qaraqalpaq 13 Mersi nol. 1337 Koko, Beka nol. Tak, Gun Batu hám de Monkey. Tak, 10 kill menen jigitler top 1. Tak, Gun Batu eń kóp kill qıla alǵan igrok, altı kill. Eń jaqsı igrok Veserok Panda. Gun Batu eń aqırı top killdi alıp, eń aqırı qanday qılıp jigitler. Top 1. Tak. Jigitler, bárshege raxmet, bárshege raxmet. Tak, erteń jigitler kóriskenshe. Tak, oyın aqırına shekem jigitler aktiv bolǵan bársheńizge raxmet. Da. Strimdi tawısıwımızǵa májbúrmiz. Erteńge shekem xosh bolıńlar. Bárshege от души raxmet, jigitler. Qaraqalpaq ushın, kibersport ushın, как ózińizdi ayamadıńlar. От души.